Зауыр уыд ӕмӕ кӕронмӕ рхӕццӕ дыууӕ комкоммӕ эфиры дӕр та равдыста ӕмӕ дӕ ныр фӕрсын, де нкъарӕнтӕ ма мын раргом кӕ, дӕ куыстӕй дӕ зӕрдӕ рай? Фӕлӕ ма Аидӕ, нӕ уазджытимӕ мӕ фӕхӕццӕ кодтай, цӕй хынцфарст мӕ кӕныс? Никӕимӕ дӕ фӕхӕццӕ кодтон, Зауыр. Хъуыддаг дӕр уый мидӕг ис, уымӕн ӕмӕ дыууӕ эфиры бацӕттӕ кодтам нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ ныр та мӕнӕ ӕртыккаг дӕр цӕттӕ уыдзӕнис. Мӕ дӕ зӕгъын афӕрсон иу фарст ма дӕ амонӕгӕй та дӕ зӕрдӕ рай? Тынг бӕстон фӕрстытӕ мӕ кӕныс, Аидӕ. Мӕ амонӕг тынг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ме мкусӕг, ӕрвӕццӕгӕн мӕнӕ алы куысты мидӕг дӕр вӕййы, вӕййынц амонджытӕ ӕмӕ ацы куысты мӕ амонджытӕ иу ды дӕ иу. Ӕмӕ мӕнӕ эфирмӕ нӕхи куы фӕцӕттӕ кӕнӕм, уӕд мын хабӕрттӕ иуылдӕр ды бацамоныс ӕмӕ дын стыр бузныг. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы мӕ мӕ амонӕг, алцыдӕр мын ӕххуыс кӕны куыннӕ. Ӕмӕ Ерманы куысты кой куы кӕнӕм, уӕд та цы пайда дын фӕци? Цы пайда мын фӕци? Мӕнӕ нӕ горӕты ма горӕты куы фӕцӕйцӕуын зӕгъӕм, уӕд мӕхи тынг къӕрцхъус фӕдарын, мӕнӕ исты хабӕрттӕ кӕд фенын ӕрцӕуынц, уӕд сын сӕ къам сисын, цӕмӕй сӕ мӕнӕ демӕ эфиры слам аныхӕстӕ кӕнӕм ӕмӕ ууыл бакусӕм. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, иууылдӕр хъӕлдзӕг ӕмӕ ӕнцон нӕ вӕййынц. Уӕдӕ раст зӕгъыс, Зауыр, ӕцӕгдӕр журналисты дӕсныйад ӕнцон нӕу. Ӕз кӕддӕриддӕр афтӕ фӕзӕгъын, мах дохтыртӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ не стӕм, фӕлӕ нӕ фӕнды уӕддӕр нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕн цавӕрдӕр хорздзинад ӕрхӕссын, ома уый дӕр ма зӕгъынмӕ хъавын сын, цӕмӕй пайда дӕр ма уӕм. Аидӕ, ныр ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн нӕ, фӕлӕ дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Мӕ куыст мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуын райдайдзӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕвӕццӕгӕн адӕм дӕр нӕ хабӕрттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уӕд та райдаиккам. Ӕгӕр аныхӕстӕ кодтам, ӕгӕр нӕхимӕ райстам эфир, фӕлӕ цӕгдӕр та уӕ изӕр хорз нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ. Ӕмбӕлӕм та нӕ райдзаст студийы ӕмӕ хорз уаид, куы райдаиккам, уӕд. Студийы сымахимӕ абон уыдзысты Борыхъуаты Зауыр. Ӕмӕ Къутӕрты Аидӕ. Уӕ изӕр хорз. Аида, уӕдӕ та уал цыбырӕй хабӕрттӕм бавналӕм ӕмӕ дын фыццаг хабар ракой кӕнон. Райдай ма уӕдӕ. Чувашаг дохтыр стыр бӕллӕхӕй фервӕзын кодта, аирвӕзын кодта, судзин цы ӕрмдӕсны аныхъуырдта, уый. Йӕ куысты мидӕг кусгӕйӕ судзин аныхъуырдта. Ӕмӕ йӕ дохтыртӕ уайтагъд акодтой операци ӕмӕ сылгоймаг дзӕбӕхӕй сӕхимӕ бахӕццӕ. Ӕгайтдӕр ма уый тынг хорз хабар у, фӕлӕ ӕз та дын иннӕ ӕхца, ӕхцайы кой дӕр ракӕндзӕн ӕз ныр та мӕхӕдӕг, уымӕн ӕмӕ 82 сомы ӕрхауд иу доллары аргъ. Уый дын иу хабар. Чысыл фӕасламдӕр сты евро ӕмӕ китайаг юань дӕр. Уӕдӕ ма аналитиктӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хӕстӕгдӕр фидӕны доллары аргъ баззайдзӕн 62-йы 65 сомы хсӕн. Уый хорз хабар у, фӕлӕ ма мӕнӕ Сочийы цы диссаджы хабар цыди, уый дӕр дын радзурон. Сочийы бӕрӕг кӕнынц Сау денджызы бӕрӕгбон. Тӕхудер Сау денджызы кой ракодта. Сау денджыз хорз у. Ӕмӕ дзы уыдзӕнис спортивон ерыстӕ, стӕй дзы уыдзӕн концерт дӕр, концерт-программӕ. Ӕмӕ адӕм фырцинӕй сӕхи нӕ баурӕдтой, ӕмӕ сӕ уазал дон дӕр нал баурӕдта ӕмӕ райдыдтой сӕхи найын. Уӕдӕ тынг хорз у уыцы хабар дӕр, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты мӕнӕ нӕ уазджытӕм, стӕй нӕ темӕтӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сын сӕ бацӕттӕ кодтам, алдонӕй уӕд райдайдзыстӕм. Заур, та нӕ телевизормӕ кӕсджыты хонын, зымӕг ныридӕгӕн сӕ кӕм ралӕууыд, ахӕм ранмӕ. Ӕмӕ цӕст ахастон, зӕгъын, ирон адӕмӕй кӕцӕй цы хъусы, ууыл ӕмӕ диссаджы хабарыл бамбӕлдтӕн. Ӕрцыд суанг далӕ Красноярскы. Ацы горӕты цӕрӕг ирӕтты ӕхсӕнад ирыстононӕгтӕ бавдӕлдысты ӕмӕ адӕмы хӕлардзинады бынӕттон хӕдзары фӕрцы сарӕзтой ирон культурӕйы бон. Канд дзаджджын фынгтӕ дзы фенӕн нӕ уыд, фӕлӕ ма нӕ адӕмы иннӕ адӕмыхӕттытӕй чи хицӕн кӕны, уыцы удварны хӕзнатӕ дӕр. Суанг ма дзы скифты ӕмӕ сӕрмӕтты рагон мигӕнӕнтӕ дӕр равӕрдтой, стӕй ма ӕрмдӕсныты ӕмӕ зӕрингуырты куыстытӕ дӕр. Цыфӕнды бӕрӕгбон дӕр ирӕттӕм афтӕ хъӕлдзӕгӕй ацӕуы ӕмӕ ма дзы кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытӕ дӕр фӕкодтой. Уӕдӕ махмӕ тӕккӕ нӕ уазӕг ӕрбацыдис, мӕ хорз уал уыдзӕн, нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ куы йӕм ахизиккам, уӕд. Цалынмӕ хабӕрттӕ ма уый зӕгъынмӕ дын хъавыд ӕмӕ зӕгъын, цалынмӕ хабӕрттӕ иууылдӕр нӕ радзырдтай, уӕдмӕ уал нӕ уазӕджы кой ракӕнӕм. Нӕ студийы уазӕг нырма знон сыздӕхт Красноярскӕй ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъуыддӕгтӕ йӕхӕдӕг хуыздӕр зоны. Уӕдӕ абон ӕм ӕрбацыдис Ӕлборты Аслан, у ӕрмдӕсны ӕмӕ ӕгас нӕм цу, Аслан тынг ӕхсызгон ын у, кӕй нӕм саккаг кодтай. Одаслан, хорз уайд, фыццаг уал де нкъарӕнтӕ куы раргом кӕнис, уыдтӕ балц афтӕ зӕгъӕн ис, бирӕ цымыдисаг хабӕрттӕ уын Красноярскы бацӕттӕ кодтой, ды дӕр уым ӕвдисӕн уыдтӕ ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй радзур ма нын сӕ. Мӕн ардыгӕй нӕ рвитгӕ мӕ нӕ акодтой, мӕхӕдӕг ацыдтӕн, этот загътой мын рбауай. Мы ӕрцӕттӕ кодтам цыдӕртӕ. Ну, нӕ дзаумӕттӕ ма ацыдыстӕм, иунӕгӕй ацыдтӕн ӕз. Райстон скифы дзауматӕ, къаматӕ, это фӕттӕ. Бахатыр кӕ, цалынмӕ хабӕрттӕ иуылдӕр нӕма радзырдтай, ӕмӕ махмӕ бацӕттӕ кодтам не сфӕлдыстадон къордимӕ ӕрмӕг. Уал хорз уайт, уымӕл куы бакӕсиккам. Бакӕс. Еуӕдӕ иунӕг кадджын Хуыцаумӕ кувӕм, иунӕг кадджын Хуыцау дын стӕм не ппӕт дӕр. Кувӕм ӕмӕ дзы курӕм хорздзинад, рӕсугъддзинад, нӕниздзинад. Мӕ не ппӕт дӕр кӕддӕриддӕр фӕскуывды ном Хуыцау не саккаг кӕнӕд. Ӕвӕдза, адӕймаг дуры сӕр дӕр куы райгуыра, уӕддӕр ын уымӕй зынаргъдӕр ницы ис. Дард уазал Сыбыры ирон зӕрдӕйы ӕхсиды йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзт, ӕмӕ йӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъармдӕр уый кӕны. Красноярскы крайы йе рдзон карз тызмӕг уавӕртӕм гӕсгӕ зын цӕрӕн у. Фӕлӕ историйы ӕрмӕджытӕ куыд амонынц, уымӕ гӕсгӕ Енисейы губернийы ирон адӕмы минӕвӕрттӕ нудӕсӕм ӕнусы кӕронӕй цӕрынц. Рӕсугъд фӕд ныууагътой. Кӕд абон хъысмӕт ацы бӕстыхаймӕ кӕй ӕрбакодта, уыдоны нымӕц, чи зоны, 2000-ӕй дӕр фылдӕр нӕу, уӕддӕр фӕсмойнаг не сты. Бирӕтӕн ацы ӕцӕгӕлон ран хион сси, фӕлӕ уӕддӕр сӕ райгуырӕн бӕстӕ нӕ рох кӕнынц, архайынц, цӕмӕй сӕ цот дӕр ӕвзаг ӕмӕ ӕгъдау зоной. Ныр ӕмзӕххонтӕ кӕимӕ систы, уыдонимӕ кӕрӕдзийы хуыздӕр ӕмбарынӕн иудадзыг саразынц алыхуызӕн мадзӕлттӕ. Зӕгъӕм, цалдӕр боны размӕ Красноярскы хӕлардзинады хӕдзары сарӕзтой ирон культурӕйы бон. Йӕ фысымтӕ уыдысты регионалон ӕхсӕнадон организаци «Ирыстон». Бӕрӕгбон куыд вӕййы, афтӕ уазджытӕн ӕрывӕрдтой дзаджджын фынгтӕ, куывтой Хуыцаумӕ, сӕ фӕткы мидис ӕмбарын кодтой. Бынӕттон саламджын адӕм зӕрдӕскъӕфӕг ныхас ракодтой. Тынг цымыдисаг ӕмӕ ахсджиаг хъуыддаг кӕй сарӕзтой бӕрнлӕгтӕ, уый бафиппайдтой. На празднике, который посвящен народу одного из самых красивейших и богатых уголков Кавказа. Канд ӕмвынг ӕрбадт нӕ уыд, фӕлӕ ма иттӕг ӕхсызгонӕй ирӕттӕ зонгӕ кодтой мадзалмӕ ӕрбацӕуджыты сӕ истори ӕмӕ культурӕимӕ. Сӕрмагондӕй йе мбӕстонтӕм абалц кодта ӕрмдӕсны, нывгӕнӕг, ирон куырдалӕгон Ӕлборты Аслӕнбег. Базонгӕ сӕ кодта ирон адӕмы фыдӕлтӕ скифты цардыуагимӕ. Равдыста сын йӕхи къухӕй конд хотыхтӕ, згъӕртӕ, алы хуызы хӕрзаив кӕлӕн рӕсугъд фӕлындӕттӕ ӕмӕ дзаумӕттӕ. Уыйбӕрц ног цымыдисаг зонындзинӕдтӕ райсгӕйӕ, уазӕг адӕм зӕрдӕлхӕнӕн ныхӕстӕ ракодтой бӕрӕгбон архайджытӕн ӕмӕ уыдоны номӕй ӕппӕт ирон адӕмӕн дӕр. Осетинский народ – это действительно богатым традициями, богатой культурой, богатый богатырями мужчинами, богатый красавицами женщинами. Ирон адӕмы номӕй арфӕйы нысанӕн хӕлардзинады хӕдзарӕн лӕваргонд ӕрцыд бӕгӕныйы къус. Уымӕй уӕлдай ма бӕрӕгбоны уазджыты сбуц кодтой ирон кафтӕй дӕр. Йӕхи симын кӕй фӕндыд сахуыр кӕнын, уыдонӕн стырӕй-чысылӕй къахайст ацамыдтой. Къухӕй арӕхстджын чи у, уыдон та бакастысты райтыгъдмӕ, стӕй афӕлвӕрдтой синагӕй чындзытӕ сбийын. Ирон культурӕ алывӕрсыгӕй ӕвдыст ӕрцыд. Хорз фӕрӕз у ӕфсымӕрдзинад тыхджындӕр кӕнынӕн, дзырд кӕрӕдзиуыл бӕттынӕн. Аслан, ды дӕхӕдӕг уыдтӕ ӕвдисӕн бӕрӕгбонӕн ӕмӕ, зӕгъ-ма нын, истӕмӕй фӕрӕдыдис нӕ уацхӕссӕг? Нӕ, ницӕмӕй. Мах иу иуылдӕр сын бирӕ адӕм дзы уыди, иннӕ диаспорӕтӕ дӕр. Мӕнӕ вот Чувашия сейчас, мӕнӕ дзырдта лӕг, урсӕгтӕ дӕр дзы уыди, о, ды ма дзы этот азербайджайнӕгтӕ, ну, бирӕ. Бирӕ адӕмыхӕттытӕ дзы уыдис, ну? Ӕмӕ дзы дӕ зӕрдыл иннӕ адӕмыхӕттытӕй та цы бадардта, миййаг кӕд? Ницы афтӕ, просто уыдон иуылдӕр локалмӕ кастысты, мах цы равдисӕм, цы зӕгъӕм. Уыдон, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр нӕхиуӕттӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, нӕ ирӕттӕм фылдӕр сравдисысты уый. Уӕдӕ ма мӕ зӕгъын фӕнды уый дӕр, ӕмӕ гъер, чи зоны, мӕ раст фарст дӕр нӕ уыдзӕн, фӕлӕ уӕддӕр гъер нӕхи ирӕттӕ нӕ Ирыстоны чи цӕры, уыдонмӕ Красноярскы чи цӕры, уыцы ирӕттӕ истӕмӕй хицӕн кӕнынц гъер? Ну, иуылдӕр ардыгӕй нӕ рацыдысты. Ницӕмӕй, ну, гъдау иу гыццыл, чи зоны, сӕфы. Ну, все равно адон-иу хӕцынц ӕгъдауыл. Мӕнӕ дзы Саша Фарзинов, ой, диаспоры хицау, ма и вот ой тынг, тынг хӕцы. Ну, йӕ бон цас у ирӕттӕн хус кӕны. Мӕнӕ кувгӕ чи кодта Рустем Кулов, ой та за 300 километров уырдыг ӕрбацыди, цӕмӕй мӕнӕ ирон еды. Мадам, ӕгӕр бирӕ дзы не рбацыдысты. Ну, Сӕ цӕрӕнбон бирӕ Уӕддӕр архайджытӕ бирӕ рӕттӕй ӕрбацыдысты ӕртын километровӕй дӕр. Ӕмӕ мӕнӕ демӕ цы рбахастай, ой, кой дӕр нын куы ракӕнис, ай та Стӕй ма дӕм ис мӕнӕ дӕ фарсмӕ, о, цавӕрдӕр? Ай ма нӕхи каталог у. Мӕ цы кӕнӕм? Мӕнӕ уын лӕварӕй кӕнын. Мӕ фӕстӕ фендзыстут. Да. Бузныг. Ай та мӕ чызг у. О. Мӕ Мӕн ацы это, ну, ирон динӕй райсӕм, цы уыди раздӕр махмӕ хӕцӕнгарз, мӕнӕ куыд уыдысты это, сӕ дзаумӕттӕ дӕр, ну, кольчугатӕ это. Аслан, цыма дӕ бафӕрсынмӕ хъавыдыстӕм, дӕ дӕсныдзинад дын куы федтой уым, уӕд дӕ уым нӕ хъавыдысты бауромын, мӕнӕ мах фӕсивӕдӕн уым истытӕ амон, зӕгъгӕ? Нӕ, афтӕ радзырдтон, федтат ӕй уӕхӕдӕг, нӕ? Иуылдӕр дзургӕ дӕр ничи кодта, вот они дзыхмӕ дӕр кастысты, ай, дам, о, цы зӕгъа, хорзӕй. Ну, короче, хорз рауади. Хорз рауади, хорз. Ӕмӕ гъер, ӕвӕццӕгӕн, алы адӕймаг дӕр цавӕрдӕр балцмӕ куы ацӕуы Зауыр, уӕд фыццаджыдӕр йӕхицӕн цавӕрдӕр дӕсныйад, дӕсныйад ӕнӕ фӕлтӕрддзинад рахӕссыны, цӕуылдӕр сахуыр вӕййы, чи зоны. О, дӕуӕн раст, ӕвӕццӕгӕн, нӕ уыдзӕн, ды цӕуыл сахуыр дӕ, зӕгъгӕ, фӕлӕ дзы дӕхицӕн цы райстай уыцы балцӕй? Ну, федтон. Мӕхицӕн Ногдзинад кӕд исты федтай ма уый тыххӕй дын Ногдзинад Сыбыр бирӕ уыдтӕн. Кӕм нӕ уыдтӕн, уый дӕр нал баззади. Мӕнӕ мӕ хистӕр фсымӕримӕ. Ну, в общем. А ну уый та мах сын этот ӕгъдау равдыстам, цы ӕгъдау нӕм и, уымӕ иуылдӕр урсӕгты, федтат узбекты, чи дзы нӕ уыди. Ну, иуылдӕр. Мӕнӕ демӕ кӕй ӕрбахастай, уый дӕр нын равдис. Тынг цымыдис у, фенӕм ӕй. Ай та у, мӕнӕ йӕ ном у скифский ритуальный нож для жертвоприношения. Нӕхимӕ куыстой. Ма цавӕр сталӕй арӕзт у? Ай Дамаскы сталӕй арӕзт у. Мах та йӕ кӕнӕм с паровозной пружины. Ну, ай дӕр хорз у. Ну, къуымых чи нӕ кӕна, ахӕм, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Къуымых чи нӕ кӕна. Аслан, мыл цас фӕкуыстай Херосы хъӕмӕ? Ну, ӕз иунӕгӕй нӕ кусын. Мах Уый дӕр ма нын бӕлвырддӕр радзур, Ерманы ау цалӕй куыста? Иунӕгӕй нӕ кусӕм. Иу авдӕй дзы кусӕм. Ӕвӕццӕгӕн, иу дыууӕ мӕйы кӕуас хъама скӕнын. Тынг хорз уыд. Бузныг дын, кӕй нӕ равдыстай, уый тыххӕй дӕр, фӕлӕ мӕм гӕсгӕ Зауыр Ирон адӕммӕ кӕддӕриддӕр бӕрӕгбӕттӕ кӕнынмӕ уыдысты рӕвдз ӕмӕ кӕмфӕнды хабӕрттӕ куы фӕцӕуынц, уӕддӕр фӕзарынц, фӕкафынц ӕмӕ мӕнӕ Красноярскӕй дӕр нӕм хорз ӕвдисӕн ис Аслан. Уый хорз, фӕлӕ ма дын ӕз ӕндӕр ӕвдисӕн дӕр ӕрхӕсдзынӕн. Зауыр, растдӕр зӕгъгӕ та ӕз мӕхи кой дын нӕ кӕнын, фӕлӕ мӕнӕ ныртӕккӕ кӕимӕ ныхас кӕндзыстӕм, уый у Ходы Тамерлан, Мӕскуыйы цӕрӕг ирӕтты ӕхсӕнады уӕнг. Ныртӕккӕ нын ис фадат йемӕ комкоммӕ эфиры аныхас кӕнын, ӕмӕ хорз уаид. Куы адзуриккам йемӕ, уӕд. Аныхас кӕнын. Дӕ изӕр хорз, Тамерлан, хъусыс нӕ? Хъусын, хъусын. Емӕ дӕ изӕр хорз, бузныг абон дӕ рӕстӕгӕй нын кӕй рахай кодтай. Бузныг дын. Гъемӕ уӕдӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй, Тамерлан, ӕрӕджы та Зауыр, махӕй зонӕм уый дӕр тынг хорз, Мӕскуыйы ацыдис ирон уӕлибӕхы бӕрӕгбон, зӕгъгӕ. О, Тамерлан, радзур ма нын, куыд ацыди фестиваль, дӕ изӕр хорз. О, хорз бӕрӕгбон скодтой Мӕскуыйы ирон минӕварады Цӕгат Ирыстоны минӕварады президенты раз Ирыстоны хицауад хорз бӕрӕгбон скодта ирон чъириты бӕрӕгбон. Стӕй нӕ минӕварады сӕрдар Барсков хорз бакуыста, стӕй йе мкусджытӕ. Адӕм бирӕ ӕрӕмбырд сты алы рӕттӕй, Цӕцӕнӕй дӕр, Хуссар Ирыстонӕй дӕр, Ирыстоны алы рӕттӕй бирӕ адӕм уыдис, бирӕ. Стӕй нӕм ӕрбацыдис Ираны минӕвар, ног минӕварӕй чи кусы, уый йе мкусджытимӕ ӕрбацыдис ӕмӕ саккаг кодтой мах раз фӕуӕвын ӕмӕ Хабар уыдис афтӕ. Уӕдӕ Тамерлан махӕн цымыдисаг у базонын уыцы хабар дӕр. Мӕ куыд ӕрдӕбон ма Зауримӕ ныхас кодтам, махӕм хъуыддаг дӕр цымыдисаг хъуыддаг у мӕнмӕ гӕсгӕ. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ды дӕхӕдӕг, Тамерлан, Мӕскуыйы тезгъо кӕнгӕйӕ дӕ адӕм фылдӕр уынынц цухъаты, нӕ? О, ныртӕккӕ дӕр мӕнӕ къаммӕ кӕсӕм ӕмӕ дӕ цухъаты. Ӕмӕ хорз уаид, куы нӕ радзурис уый тыххӕй дӕр. Уый тыххӕй уын зӕгъдзынӕн. Уый ӕз Мӕскуыйы алы ран дӕр, алы дзух дӕр фӕцӕуын, ӕрмӕстдӕр ирон цухъай. 1984 азы ӕрмӕ. Уӕд ӕрмӕ ӕрмӕстдӕр цухъаты фӕцӕуын. Мӕ адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы. Стӕй куы рбацӕуын ӕнӕ цухъайӕ искуыдӕм, уӕд мӕм хӕсгӕ дӕр фӕкӕныс. Цӕмӕн ӕрбацыдтӕн ӕнӕ цухъайӕ? Афтӕ мӕм фӕхӕцынц. Ӕмӕ адӕм та цавӕр цӕстӕнгас дарынц уыцы хъуыддагмӕ? Цымыдисаг сын бӕргӕ уыдзӕн? Тынг хорз цӕстӕнгас. Цин кӕнынц, ӕрбацӕуынц, бафӕрсынц. Уый кӕй цухъа у, зӕгъын, уый у, зӕгъын, ирон цухъа, ирон адӕмы дарӕс у, мӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Фарон мӕм дыууӕ чызджы ӕрбауадысты метройы. Цухъаты уыдтӕн ӕмӕ, о, мадам, куыд фӕнды, куы рбацӕуис, исты нын куы радзурис, зӕгъгӕ. Цыдӕр колледжы уыдысты. Мӕ сын фӕтӕригъӕд кодтон, хорз ын ӕрбацӕудзынӕн. Мӕ ӕрбацыдтӕн, Йӕ додис фарстын майы бӕрӕгбоны мӕ сӕр радзырдтон нӕ хъӕбатырты тыххӕй, нӕ хӕстон адӕмы тыххӕй, Плиты Иссӕйы тыххӕй сын радзырдтон. Уӕд уӕды парк Победӕйы Иссӕйӕн цырт сӕвӕрдтой, мӕ уым уыдтӕн. Уырдыгӕй рацыдтӕн, точно мод уыдис. Мӕ сын уый Иссӕйы кой ракодтон. Ноджы Плиты Иссӕ Мӕнӕн у тынг хӕстӕг. Мӕ фыды мад уыдис, искӕимӕ дыууӕ фсымӕры цот уыдысты. Тамерлан, стыр бузныг дын бахатыр кӕ, нӕ рӕстӕг уӕддӕр уыйас нӕ амоны, фӕлӕ кӕй ныррахай кодтай абон дӕ рӕстӕгӕй мӕ нын кӕй радзырдтай, куыд ацыдис Мӕскуыйы уӕлибӕхы бӕрӕгбон, уый тыххӕй. Стыр бузныг дын. Хорз, хорз уыд, хорз. Ӕнӕниз уыд, ӕнӕниз уыд. Бузныг сымахӕн дӕр. Дзӕбӕх у. Аслан, уӕдӕ фехъуыстай ныртӕккӕ Тамерланы, куыд радзырдта уыцы бӕрӕгбоны тыххӕй дӕр ӕмӕ исты йын зыдтай ды уымӕн? Зыдтон, зыдтон, ничи ницы загъта Мӕскуыйы тыххӕй. Кӕннод ацыд. Фергӕнӕн иуырдӕм дӕр ацыдаис, нӕ? Уӕдӕ, нӕ, мӕнӕ кӕуыл цӕуын. Ӕнӕуой нӕй. Мах нӕ хорздзинад нӕ куы нӕ равдисӕм иннӕтӕм, махимӕ тынг дзӕбӕх цӕрынц вообще Уӕрӕсейы дӕр, на севере, везде. Адӕм нӕ уважают как Хорз нӕ зонынц. Зонынц нӕ. Бузныг, Аслан, дӕ абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй мӕнӕ дӕ лӕвӕрттӕн дӕр стыр бузныг. Бузныг, Аслан. Алцыдӕр нын кӕй равдыстай, кӕй нырраргом кодтай, дӕ балцы хабӕрттӕ дӕр ӕмӕ дын стыр бузныг. Бузныг, Бузныг, дзӕбӕх у. Паддзахадон Думӕмӕ цы ног проект, цы ног закъоны проект бахастой, уый тыххӕй ӕнӕзӕгъгӕ нӕй. Депутатты фӕнды уырыссаг ӕвзаг фӕсарӕйнаг дзырдтӕй бахъахъхъӕнын. Сарӕх сты, зӕгъӕм, fresh, sale, open, garden, hill ӕмӕ ӕндӕр ахӕм диссӕгтӕ. Ахӕм дзырдтӕ арӕх фенӕн ис дуканитыл, хӕрӕндӕттыл, пайда сӕ кӕнынц дзыллон информацион фӕрӕзтӕ дӕр. Мах сыл, чи зоны, ӕмӕ Зауыр, сахуыр стӕм, фӕлӕ Паддзахадон Думӕйы депутатты уыцы фӕтк фӕнды аивын. Нырӕй дӕ ацы закъон куы ныффидар кӕной, уӕд нӕм куыд кӕсы? Уӕрӕсейы цыдӕриддӕр дуканитӕй мӕнӕ ӕрбайсгӕ дзырдтимӕ, уыдон сӕ хъуамӕ иуылдӕр баивой, нӕ, куыд дӕм кӕсы? Ӕмӕ мӕнӕ Ирыстоны та уӕд хъуамӕ ирон дзырдтӕй пайда кӕнын хъуамӕ райдайой. Чи зоны, ӕмӕ Зауырсӕгӕй дӕр ӕрмӕнӕ махмӕ нӕ республикӕйы сӕ пайда кӕнын райдайдзысты ирон дзырдтӕй. Фӕлӕ уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм бынтон ивддзинӕдтӕ нӕма ӕрцӕудзӕни. Уӕдӕмӕ мӕнӕ нӕ уазӕджы афӕрсӕм, ӕрбацыдис нӕм нӕ ӕрбацыдис нӕм филологон наукӕты дохтыр ӕвзагиртасӕг Моргуаты Ларисӕ. Дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз, Ларисӕ. Хорз, Хуыцауӕй дӕ дзыхӕй рауадзӕд, мӕ дохтыры суон. А, доктор. Дохтыр нӕма дӕн. Дохтыр дӕр нӕма дӕн. Искӕмӕ хъыг фӕкӕсдзӕн, фӕлӕ Хуыцау дӕ дзыхӕй рауадзӕд. Уӕдӕ Ларисӕ нӕ фӕхудын нӕ кодта, зауыр фӕлӕ Уӕдӕ мӕнӕ гъер ныртӕккӕ цы темӕйыл дзурӕм, уый хорз бамбӕрстай, фехъуыстай йӕ, фӕлӕ гъер комкоммӕ фарст уал дӕм радтон. Ларисӕ, дӕхӕдӕг Еросы фӕсарӕйнаг дзырдтӕй куыд арӕх пайда кӕныс? Пайда цы кӕныс? Нӕ сӕ кӕнын, уымӕн ӕмӕ кӕм хъӕуынц, уым гъер, зӕгъгӕ, нӕмтты тыххӕй загътай дуканиты ӕмӕ ӕндӕр бынӕтты нӕмттӕ. Кӕд ӕцӕгӕйдӕр ахӕм фӕсарӕйнаг ном сыл уӕлейы фыст уа, уӕд ӕй фӕзӕгъын дукани ахӕм ахӕм. Ну, ӕз афтӕ зӕгъынмӕ нӕ хъавын, мӕнӕй сыгъдӕгдӕр ничи дзуры, мӕнӕй дзӕбӕхдӕр, фӕлӕ Мӕн хеумцы дукани хеуй, зӕгъгӕ, гӕнӕн ис ме афтӕ дӕр зӕгъон, уымӕн ӕмӕ хатгай ин йӕ ном хъуыды дӕр адӕймаг нӕ бакӕны. Афтӕ сонтӕй куы акӕса, уӕд фӕсарӕйнаг дамгъӕты ӕмбырдгондмӕ хабар фӕци, уый ууыл дзурӕг нӕу ӕмӕ соп теттӕ не мбарын. Тынг хорз ӕмбарын алцыдӕр, фӕлӕ куыддӕр иронау дзургӕ соп куы дзурай, уӕд хабар хорз нӕу. Ӕвзагыл дӕр нӕ бады мӕнмӕ гӕсгӕ. Сыгъдӕг иронау стӕй уӕд виппайды. Ӕгай нӕ бады. Ӕвзагыл ма иронау дзургӕйӕ магазинмӕ ацыдтӕн дӕр нӕ бады. Уый афтӕ у. Лариса, ныр зӕгъӕм, ацы закъон ныффидар кодтой, уӕд фылдӕр хорздзинӕдтӕ хӕсдзӕн ӕви зиан хӕсдзӕн? Фыццаджыдӕр уал зӕгъын хъӕуы бахатыр кӕнут ӕмӕ Ларисӕ уый уал уӕд зӕгъ, йемӕ разы дӕ ӕви нӕ, ома мӕнӕ цы депутаттӕ рацыдысты, уыимӕ, стӕй уӕд фидар тыххӕй дӕр зӕгъдзыстӕм. Ӕнӕмӕнг разы дӕн, уымӕн ӕмӕ уый ӕрмӕстдӕр ӕвзаджы сыгъдӕгдзинадыл архайы, ӕндӕр зианӕй ницы рхӕсдзӕн. Уый уыцы закъон ирон ӕвзаджы тыххӕй нӕ рахастой, стӕй уыцы закъоны проекты дзурдзысты ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны тыххӕй нӕ, фӕлӕ уырыссаг ӕвзаг айчагъгӕ бӕз-бӕз кӕй кӕны ӕрбайсгӕ дзырдтӕй, уый у айчагъгӕ хъуыдиаг хабар. Уымӕн ӕмӕ абоны миниуӕг нӕу, абон нӕ фӕзынди. Йе зӕгъӕм, раджы дӕр ма цалдӕр азы размӕ дӕр ма ууыл ныхас цыди, фӕлӕ ницӕуыл ахицӕн и. Закъоны проекты онг хабар нӕ ахӕццӕ, фӕлӕ ныр мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, уымӕн ӕмӕ ныхасгӕнгӕйӕ ӕрм афтӕ нӕ загътат, мӕ сымах ӕмкусджытӕ чи сты, ам дӕр, Уӕрӕсейы уӕттӕ дӕр, уыдон дӕр, йӕ зӕгъӕм, инсталляция установлена. Инсталляци установкӕ у йӕхӕдӕг. Уымӕ ма дзы дыууӕ иухуызон дзырды цӕмӕ хъӕуы. Иу ӕрбайсгӕ дзырд, иннӕ урсагау. Иу иннӕйы хъыгдар ӕндӕр ницы. Стӕй фыдындыл, мӕнмӕ гӕсгӕ, хи ӕвзаджы мидӕг фаг фӕрӕзтӕ куы уа, фаг дзырдтӕ куы уа, цыфӕнды ӕмбарынад фӕхӕццӕ кӕнынмӕ дӕр ӕмӕ цыфӕнды дзаума схонынӕн дӕр, уӕд нӕ цӕмӕ хъӕуы ӕндӕр. Мах дӕр, ӕндӕр ӕвзаджы дӕр уый хъыгдаргӕ кӕны ӕмӕ афтӕ дзӕгъӕл ныхӕстӕ зӕгъӕн ис, ӕнцонӕй йӕ зӕгъдзынӕн мӕхимӕ уыцы райсдзынӕн азым, кӕд мӕ исчи азымджын кӕна, гъеуӕд дзӕгъӕл ныхӕстӕй ӕвзаг байдзаг вӕййы. Мӕ йӕ сыгъдӕгдзинадыл ма уӕд куыд дзурӕм? Мӕгӕр мӕ ныр дӕ бон дӕр ма куы цӕттӕ кодтам нӕхи эфирмӕ, уӕд ахӕм фарст дӕр ма мӕм ис, ома не взаг ӕппындӕр ӕнӕ уыцы ӕрбайсгӕ дзырдтӕй йын ис гӕнӕн цӕрын ӕви нӕ зӕгъгӕ нӕ. Мӕгӕр дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ тынг хорз дӕр ма ис гӕнӕн цӕрын ӕнӕ ӕрбайсгӕ дзырдтӕй. Бынтон афтӕ дӕр нӕ зӕгъдзынӕн. Хер зӕгъӕм, цыдӕр ӕрбайстам ӕмӕ мах царды равдисынмӕ дӕргъвӕтин цыдӕр хъуыдыйӕдтӕ равӕрын хъӕуы мӕ рацаразын. уӕд ӕнӕмӕнг ӕд ном ӕрбайсгӕ вӕййы. Уый раджы дӕр уыди, абон дӕр тынг хорз йӕ бынат ссардзӕн уыцы фӕзынд. Фӕлӕ бамбарын кӕнын кӕмӕн и, зӕгъын кӕмӕн и, мах цӕй кой кӕнӕм, хуымӕтӕг дзырдты кой нӕ кӕнӕм, дуканитӕ нӕм нӕй, ис. Ӕмӕ иу хатт чи ӕрбафтыди ӕрбайсгӕ дзырдтӕ, ирон ӕвзаджы дӕр бирӕ ис ӕрбайсгӕ дзырдтӕ, уырыссаг ӕвзаджы дӕр тынг бирӕ ис, фӕлӕ иу фӕлтӕр чи скодта, иу уылӕнӕй кӕй ӕрбайстам, уыдон баивынӕн ма ныртӕккӕ ногӕй ӕндӕр ӕвзагӕй цӕмӕй исӕм, иу хатт ма. Ӕмӕ пайда дзы нӕй, стӕй дзы йӕ нысан цӕй мидӕг и, уый дӕр нӕ зонын. Мӕнӕ цӕмӕй ӕз мӕнӕ диссагдӕр дӕн зӕгъон. Ӕнӕуый царды мидӕг, ныртӕккӕйы царды мидӕг, ер мын афтӕ зӕгъыс, ӕрба ӕнӕ цавӕр дзырдтӕ хъӕуынц ӕнӕмӕнг, зӕгъгӕ, нӕ? Ер мӕнӕ зӕгъӕм, ныртӕккӕ IT-технологитӕ кӕй хонынц, компьютеры технологи. Компьютерӕн цы зӕгъдзынӕ? Ӕмӕ цы ном ын ӕрхъуыды? Ӕнӕмӕнг уӕд баззайдзӕн компьютерӕй. Гӕнӕн ын нӕй. Нӕ? Ницы. Уӕдӕ афтӕ ныффидар и ӕмӕ флешкӕ дӕр, диск дӕр ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уымӕн ӕмӕ сӕртӕккӕ куы райдайӕм, мӕнӕ иуӕй-иутӕ тынг-тынг ирон ӕвзагыл чи тыхсы, афтӕ мӕнӕ уымӕн дӕр ис зӕгъӕн, чи зоны, ма йын цыдӕртӕ ӕрхъуыды кӕнӕн ис, фӕлӕ йын цалынмӕ нӕма ӕрхъуыды кодтой, адӕм ӕнцонтӕй кӕй бахъуыды кӕной ӕмӕ ӕнцонтӕй кӕмӕй пайда кӕной, ахӕм дзырд кӕд сындӕггай нӕма бахӕццӕ и пайдагӕнджытӕм, уӕдмӕ Уӕдмӕ уал сӕ пайда кӕнӕм. Уӕдмӕ уал сӕ пайда кӕнӕм ӕнӕмӕнг. Ӕвзаг йӕхӕдӕг ӕвзардзӕн, йӕхӕдӕг йӕхи сыгъдӕг кӕндзӕн. Ӕмӕ уыцы дзырдтӕ уыдон ӕмбарӕм, нӕ мӕнӕ компьютер кӕй кой кодтам, уый, фӕлӕ мӕнӕ фылдӕр депутаттӕ уыдоны кой кӕнынц, мӕнӕ фреш куы цы ранымадтон, ахӕм мӕнӕ хуымӕтӕг цыдӕр ӕнахуыр диссаг дзырдтӕ сӕ ис схонын у. Ер уыдон та мӕнӕ бирӕ чи пайда кӕны ӕрбайсгӕ дзырдтӕй, уый ӕвзаг ӕнӕ уый тынг хъыгдары ӕви ӕнӕ уыдонӕй дӕр пайда кӕны? Ома, бирӕ чи дзуры ӕрбайсгӕ дзырдтимӕ, ӕрбайсгӕ дзырдтӕй, уый тынг хъыгдары ӕвзаг, ома, цасдӕр фӕстӕ нал дзурдзӕн иронау, зӕгъгӕ. Фыццаджыдӕр, ӕвзаг йӕхӕдӕг хицӕнӕй ӕвзагӕн пайда нӕ хӕссы ницы ӕппындӕр. Зиан йеддӕмӕ, зиан хӕссы. Дзурӕг чи у, ахӕм ӕрбайсгӕ дзырдтӕй чи пайда кӕны, Стӕй мӕнӕ, куы ма йӕ загътон, фылдӕр-фылдӕр сты мӕнӕ ногдзинӕдтӕ махмӕ ӕртӕккӕ цӕуынц, рагуылф кодтой мӕнӕ компьютертимӕ баст IT-технологитӕ чи ис. Мӕ уым кусджытӕ уыдонӕн ӕнӕуый дӕр сӕхи ӕвзаджы мидӕг хицӕн ӕмбарынӕдтӕ и. Ӕмӕ арго кӕй хонӕм, кӕнӕ та профессионализмтӕ кӕй хонӕм, сленг кӕй хонӕм, сӕхи уый фӕзынди ӕмӕ уый ӕнӕуый дӕр ӕддӕмӕ цӕуы парахат. Чидӕр хъазгӕ кӕны компьютерон хъӕзтытӕй, чи цы, чи цы. Мӕ ӕвзаг ӕнӕуый дӕр ахӕм хуызы фӕцуды. Йӕ равӕрд, йӕ ӕгъдӕуттӕ, йӕ лексикӕ. Ӕгъдӕуттӕ уыйас нӕ, фӕлӕ йӕ лексикӕ. Ӕмӕ ма йыл мах та ногӕй уыцы диссагӕн ноджы, ноджы ма ныккалӕм, цӕмӕй бынтондӕр йӕ сӕр сисынӕн мауал уа афтӕ. Уӕдӕ ахӕм фарстӕм куы радтой Ларисӕ, зӕгъгӕ, фӕсарӕйнаг дзырдтӕй пайда кӕныны сӕйрагдӕр аххосӕгтӕ цавӕртӕ сты, уӕд цы зӕгъис ӕрдӕг? Цӕмӕдӕр гӕсгӕ сӕ нӕ пайда кӕнӕм ныртӕккӕ ма хосы дзырдтӕй. Мӕ хорзы дын ницы зӕгъдзынӕн, мӕ афтӕ кӕсы, мӕ мӕнӕ Ӕвӕццӕгӕн, чидӕр ирон дзырдтӕ нӕ, кӕд ирон ныхас кой кӕнӕм, нӕ, уӕд чидӕр ӕвӕццӕгӕн ирон дзырдтӕ нӕ зоны, ахӕмтӕ та йӕм диссагдӕр кӕсынц. Уымӕн ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, уый афтӕ хъуыды кӕнын ӕз афтӕ. Нӕ хъуыды кодтон уый размӕ, нӕ, уымӕн ӕмӕ дӕ ныхасы разӕй, уымӕн ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, уырыссаг ӕвзаг гӕй куы спайда кӕна ӕмӕ уырыссаг дзырдӕй, уӕд йын афтӕ нымад цӕудзӕни ӕмӕ мӕнӕ нӕ зоны иронау. Фӕлӕ ӕз фӕсарӕйнаг ӕвзагӕй ӕрбайсгӕ дзырд куы спайда кӕнон, уӕд та афтӕ зыны мӕ цыдӕр диссаг дӕр. Фылдӕр зонындзинӕдтӕ дӕм ис, зӕгъгӕ. Уый афтӕ. Мах та бацӕттӕ кодтам, мӕнӕ тӕккӕ нӕ равдисдзысты нӕ режиссертӕ ортоплазмӕйы, ӕмӕ дзы ис ӕрмӕг Германы кӕсы фӕсарӕйнаг дзырдтӕй пайда кӕныны сӕйраг аххосӕгтӕ. Цавӕртӕ сты? Ног ӕмбарынадӕн ном дӕттын, уымӕн ӕмӕ уӕртӕ фӕсарӕйнаг культурӕйыл иузӕрдион уӕвын ӕмӕ фӕсарӕйнаг дзырдтӕй пайда кӕныны моды. Мӕнӕ дӕхӕдӕг куыд загътай, ӕрдӕбон адӕймаг йӕхимӕ цыдӕр ныккӕсы, зӕгъгӕ, фӕлӕ мӕнӕ цытӕ зонын. Стӕй, ома, мӕнӕ ныртӕккӕ нырыккон адӕймаг дӕн, зӕгъгӕ, мӕ О, стӕй ма дзы ис ахӕм фӕзынд дӕр, зӕгъгӕ, интернационалон дзырд у, зӕгъгӕ, цӕмӕ алы адӕмтӕ дӕр мӕ куыд ӕмбарой, афтӕ. Ахӕм дӕр. Уыдон ис барӕн, зӕгъӕм, наукӕйы мидӕг цӕмӕй, зӕгъӕм, цыдӕр куыст фыссыс, кӕмдӕр раныхас ӕмӕ йӕ алы адӕмтӕ дӕр ӕмбардзысты, уымӕн ӕмӕ адӕмы хсӕн иумӕйаг у, кӕнӕ йӕ латинаг, кӕнӕ грекъаг йӕ равзӕрдмӕ гӕсгӕ ме алчидӕр гыццыл бар чи дары зонадмӕ, кӕнӕ та гыццыл уӕлдӕр къӕпхӕны ӕхсӕнады, уымӕ зӕгъын ӕхсӕнадон кусӕг, зӕгъгӕ, кӕнӕ ӕндӕр исты ахӕм бынатахсӕг, уый дӕр ӕй ӕмбардзӕни. Иу ран радзырды, иннӕ ран радзырды уым ӕмбӕлы, уым, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фидауы куыд синоним, куыд йӕ дыккаг ном, афтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр, уӕддӕр та ӕз ууыл уыцы хъуыдыйыл хӕст дӕн. Махӕн нӕ равдыст, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыйас куы айт нӕ, дӕ бон бирӕ дзурын куы айт, уӕд ныддаргъ кӕниккам, фӕлӕ ахӕм фадат нӕй, фӕлӕ кӕс, Ларисӕ, кӕд фӕйрон уыдзысты, зӕгъӕм, дыкъӕдзыгты фӕйрон, зӕгъгӕ, фӕйрон уыдзысты уже просто в смысле позвонить ма йӕм скӕн, йемӕ нал общаться кӕнын ӕмӕ ахӕм ӕндӕр ахӕм ныхӕстӕ. Ма дзы ужастӕ цӕуыннӕ Ужасты ныффыссӕм. Уый дӕр кӕд куыст ныффысс. Кошмар дӕр ма, афтӕ дӕр ма нӕ фӕзӕгъынц. Никӕд. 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 Кӕдфӕнды дӕр сӕ бынат, ӕмбӕлгӕ бынат уыдзӕни уырыссаг ӕвзаджы, уымӕн ӕмӕ уырыссаг ӕвзагӕй сӕ спайда кодтам. Ам та хъыгдарыны хос йеддӕмӕ ницы уыдзысты, уымӕн ӕмӕ уже нӕ зӕгъыс, уымӕн ис ныртӕккӕ, ныридӕгӕн зонут уыцы дзырдтӕ иууылдӕр уӕхӕдӕг. Ларисӕ, уӕдӕ дӕ ӕз доктор схуыдтон ӕмӕ не ндӕр бацыдмӕ доктор куыд суай? Сымахмӕ куыд арӕх хонут, афтӕ арӕх, афтӕ рӕвдз куы кусин, йемӕ уӕдӕ хой дӕр та сау фехъусӕд, абон, дам, цыдӕр диссаджы бон у, абонӕй райсоммӕ. Чи зоны, герой тыххӕй афтӕ Фӕндтӕ хӕсгӕнӕн бон, дам, у ӕхсӕв. Сымахӕн дӕр бузныг. Бузныг, уӕдӕ кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Ӕхсызгон нын уыдис, демӕ аныхас кӕн. Стӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн Зауырмӕ, чи зоны, тынг цымыдисаг уыдис ацы ныхас. Мемӕ сразы уыдзынӕ. Бузныг дын, уӕдӕ. Бузныг, Ларисӕ, дзӕбӕх у. Уӕдӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ сымахимӕ та фембӕлдзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Зауыр, ӕрӕджы нӕ республикӕйы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты аивӕдты факультеты студенттӕ бацӕттӕ кодтой Гӕздӕнты Гайтойы роман «Призрак Александра Вольфа-йы сурӕттӕм гӕсгӕ этюдтӕ. Равдыстой сӕ Евгений Вахтанговы хӕдзар-музейы. Сфӕлдыстадон мадзал арӕзт ӕрцыд фестиваль «Русское зарубежье города» и лица дыууӕ мин ӕртыккӕгӕм ӕххӕст кӕнгӕйӕ. Ацы аз уалдзӕджы ӕрыгон ацы аз уалдзӕджы ӕрыгон актертӕ ахӕм программӕ равдыстой сӕ фӕлварӕнты рӕстӕг. Фестивалы разамынд та сӕ ракуырдта, цӕмӕй ма йӕ ногӕй равдисой. Гайтойы уацмыс ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кодта Бежаты Фаризӕ. Студенттӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ, ӕмӕ сӕ абон мах хъуамӕ сӕхи бафӕрсӕм, куыд цӕттӕ кодтой сӕхи. Ӕмӕ нӕ студийы абон уыдзысты Цӕгат Ирыстоны аивады аивӕдты факультеты ӕртыккӕгӕм курсы студенттӕ Сихъоты Фаризӕт ӕмӕ Дзоцциты Мурат. Ой, зӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ ӕрмӕст махӕн нӕ, фӕлӕ ма нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр цымыдисаг уыдзӕни базонын Зауырсы. Ацы этюдмӕ уӕхи куы цӕттӕ кодтат, уӕд дзы ӕнцонӕй ӕмӕ зынӕй цы уыди? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцонӕй дзы ницы уыди. Фылдӕр зын хабӕрттӕ. Нӕ мастеры къухмӕ ӕрбафтыди, бахауди роман Гӕздӕнты Гайтойы Алыксандр Вольфенберг. Махыл байдыдтам кусын, мӕй фӕбадтыстӕм стъолы уӕлхъус ӕмӕ ахуыр кодтам нӕхи Гӕздӕнты Гайтойы сфӕлдыстадимӕ. Фӕархайдтам мӕйы бӕрц, мӕй куы рацыди, уӕд та рахызтыстӕм сценӕмӕ. Мӕ уым байдыдтам цӕттӕ кӕнын нӕ сурӕттӕ. Ӕмӕ уыйадыл загътат, зӕгъгӕ, уыдис, ӕнцонӕй дзы ницы уыди, зӕгъгӕ, нӕ. Фаризӕ, куыд дӕуӕн ӕнцон уыди ӕви зын уыди? Зындӕр мын уыди, уый тыххӕй мӕ мӕ сурӕты ӕнкъарӕнтӕ ме нкъарӕнтимӕ иухуызон не сты. Ӕмӕ Уӕдӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ, дӕуӕн зын уӕддӕр уыйас нӕ уыдаид, уымӕн ӕмӕ ирон театры дӕр ӕрӕджы, мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕд нӕ рӕдинод Оводы премьерӕ уыдис, уым дӕр архайдта, ӕмӕ кӕд уым бацархайдтай, кӕд дын ӕм рауад, мӕнмӕ гӕсгӕ ам зындӕр дын нӕ уыдаид. Уӕдӕ дзы цы ногдзинад райстат хицӕн, цы дзы фӕцыд уӕ зӕрдӕмӕ? Ӕмбарын, нырма ӕртыккӕгӕм курсы студенттӕ стут, фӕлӕ уӕддӕр. Уый у нӕ бындур. Дыккаг курсмӕ куы бахизӕм дыккаг семестрмӕ, уӕд нын дзы вӕййы этюды к образам, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый у бындурӕвӕрӕг, уым байдайы адӕймаг архайын, ахуыр кӕнын, куыд кӕнгӕ вӕййы сурӕт, ды йын хъуамӕ раргом кӕна йӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ, цы уӕм ис иухуызондзинадӕй, цы уӕм нӕй. Куыд цард, цӕмӕй цард. Алцыдӕр. Тетрад нын загъта нӕ мастер, тетрад райсут ӕмӕ ныффыссут алцыдӕр биографимӕ гӕсгӕ. Уый кӕм царди, йӕ ныййарджытӕ чи сты, уымӕ гӕсгӕ. Дӕ сурӕт ын биографи рхъуыды кӕн. Ӕмӕ дӕхи тыххӕй дӕр ныффысс. Ӕмӕ сӕ иумӕ абар. Мӕ уымӕ гӕсгӕ сурӕт хъуамӕ саразӕм. Ӕмӕ дзы йӕ биографийы ӕппӕтӕй фылдӕр уӕ зӕрдыл цы бадардтат? Афтӕ зӕгъӕм. Уый ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Гӕздӕнты Гайтойы кой кӕныс, нӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Гӕздӕнты Гайтойы. Гӕздӕнты Гайто канд курдиатджын фӕсарӕйнаг фыссӕг нӕ уыд, фӕлӕ ма йӕ мыггаг у ирон. О, ӕмӕ кӕд ам нӕ фӕцарди, ома уӕддӕр ӕм ирон тугхӕцӕг йӕ мад дӕр, йӕ фыд дӕр ирӕттӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нын бынтон ӕхсызгон уыд ацы романыл кусын. Уӕдӕ ма уӕ ахуыргӕнӕг Бегаты Алан та йӕхӕдӕг дӕр афтӕ дзырдта, зӕгъгӕ, прозӕйыл театралон хуызы зындӕр у кусын, зӕгъгӕ. О, ӕмӕ сымахӕн та, ӕвӕццӕгӕн, уӕлдайдӕр уыди, иу хатт ме бахахх кодтат, фӕлӕ цӕй фӕрцы уын бантыст тыхджын къухӕмдзӕгъд райсын, фенын, банкъарын уӕхиуыл? Куыд уын бантысти, нӕ? Мах дӕр лакуыстам, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ фылдӕр уӕддӕр бузныг хъӕуы зӕгъын нӕ мастерӕн Албегаты Аланӕн. Уый фӕрцы бацархайдтам, уый нӕ размӕ тардта, мӕ уымӕ гӕсгӕ уый тыххӕй райстам уыйас къухӕмдзӕгъд. Фариза, ӕмӕ ды мӕмӕ гӕсгӕ Албегаты Алан овӕды дӕр мӕмӕ гӕсгӕ архайдта. Уый адыл мӕ фӕнды тынг цымыдисаг мын вӕййы алкӕддӕр. Ерманы студенттӕ дӕ ахуыргӕнӕджы уыныс параты, стӕй уӕд режиссер дӕр у, стӕй уӕд ӕвиппайды йемӕ хъазыс сценӕйы. Куыд хицӕн кӕнут уыцы махастытӕ нӕ Театры, ӕвӕццӕгӕн, репетициты рӕстӕг мӕ ахуыргӕнӕг нӕ вӕййы, фӕлӕ вӕййы ме мкусон. Ма дын куыд рауайы афтӕ тагъд? Мӕ ахуыргӕнӕг райсом та сценӕйы ме мкусӕг. Ул дӕр ахуыр кӕныс, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ нӕ? Куыд радзур ма дӕуӕн афтӕ нӕма уыд нырма? Мӕнӕн нӕма уыди. Мӕхер зӕгъӕм, мӕнӕ райсом дӕм фӕхуыдтой ӕмӕ Албегаты Алан уыдзӕни мӕнӕ де мкусӕг, зӕгъгӕ, уӕд куыд цавӕр ӕнкъарӕнтӕ? Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймаг уымӕ бӕллы, мӕ Хуыцауы фӕрцы, цӕмӕй ӕз уыцы адӕймагимӕ иу сценӕйы ракӕсон. Мӕнӕ уӕ уынӕм, уынӕм. Уынӕм, уынӕм, ӕртӕ кӕсут. Нӕ телевизормӕ кӕсты дӕр сӕ уадзӕм ӕмӕ феной. Бирӕ адӕм ӕм ӕрбацыдис нӕ уыцы бон, мӕнмӕ гӕсгӕ. Уӕдӕ ма нӕ зӕгъын фӕнды уый дӕр, ӕмӕ ацы роман фыццаджыдӕр у баст ӕнкъарӕнтимӕ. Ӕмӕ гьер ацы ӕнкъарӕнты кой куы кӕнӕм, уӕд автор фыста зӕрдӕйӕ, цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Гьер сымах та куыд бамбӕрстат, куыд ӕй банкъардтат Еросы хъуыддаг? Афтӕ уӕм нӕ фӕкасти, цыма цавӕр жанрӕй фыссы, йӕхӕдӕг роман уый бӕрӕг нӕу. Уымӕн ӕмӕ фылдӕр мӕнӕ фантазиимӕ баст сты ӕнкъарӕнтимӕ. О, ӕмӕ йын жанр ссардтат сымах ӕви вену? Ссардтам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Гӕздӕнты Гайтойӕн йӕ романтӕ иууылдӕр сты автобиографион романтӕ иууылдӕр. Ӕмӕ дзы вӕййы цыдӕр ӕрхъуыдыдзинад, вӕййы та дзы йӕ царды хабӕрттӕй. Алыксандр Вольфы ӕндӕргы фыст уыдис хӕсты заман, революцийы заман. Ӕмӕ мах ӕй куыд зонӕм, Гӕздӕнты Гайто йӕхӕдӕг уыдис белогвардейцы отряды о, архайӕг хӕсты заманы. Мӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ мах не жанр банкъардтам автобиографион. Заур, исты ма фӕрсынӕ, уӕд мӕхи та фӕтъыссон мӕ Ды уал дӕхи фӕтъысс, та ма цыздӕр Ахъуыды уал кӕна, Заур. Уӕд афтӕ фод. Герман ӕрдӕбон ма мӕхи куы цӕттӕ кодтон, цахӕм цымыдисаг хабар бакастӕн, зӕгъгӕ, сау. Гражданты Гайто кӕддӕр афтӕ фыста, зӕгъгӕ, мы проходим каждый день через космические катастрофы, зӕгъгӕ. Но несчастье в том, бамбӕрста йӕ, что космические катастрофы оставляют нас равнодушными, а малейшие изменения в нашей собственной, нӕхи царды кой дам куы кӕнӕм, нӕ, уӕд цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕм ахӕм цыдӕр диссаг фӕкӕсы. О, ерыс мах куыд ӕрыгӕттӕ, мах дӕр куыд ӕрыгӕттӕ, афтӕ ма уе нкъарӕнтӕ раргом кӕнут, ӕмӕ мын ӕй зӕгъут, куыд кӕсут мӕнӕ ацы ныхӕстӕм, раст сты, не сты, ӕви куыд уӕ цӕстӕнгас? Дӕуӕн ратдзӕн ныхасы бар, ӕвӕццӕгӕн. Ацы хатт, нӕ? Ома, цы мӕ фӕнды бафӕрсын изон сӕма, Ермана, афтӕ цӕмӕ стӕм ныртӕккӕ мах, нӕхи цавӕрдӕр хабӕрттӕ нын ахсджиагдӕр вӕййынц, Ермана, Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ ныртӕккӕ дӕр куыд у нӕ царды цавӕр цаутӕ цӕуы, уыдон та нӕм, цыма уый мӕнмӕ нӕ хауы, уый мӕн нӕу. Афтӕ цӕмӕ стӕм? Мӕ ӕз фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, хъуыды кӕнын мӕ бинонтыл, мӕ цуры цы адӕм и, уыдоныл. Ӕз ахӕм адӕймаг нӕ дӕн. Ӕмӕ уӕхи искуыд аивта ацы куыст, мӕнӕ ацы этюдыл куы куыстат, уӕд? Аивта, мӕнмӕ гӕсгӕ аивта. Алы спектакль дӕр ӕмӕ алы ивгӕ кӕны. Ивгӕ кӕнын. Уӕдӕ афтид бацыддӕр актер дӕсныйад уый дӕр адӕймаг Блогер нӕ дӕ? Ма цавӕрдӕр ӕрмӕг куы равӕрс, уӕд дӕ ницы аивы. Комментаритӕ дӕм куы ныффыссынц. Ныффыссынц уӕдӕ нӕ. Фӕлӕ мын уӕддӕр цымыдис уыди, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, арфдӕр мын ӕй цӕмӕй гыццыл бамбарын кӕнат, ома куыд аивы, зӕй гыццыл не мбарын, мӕ уый тыххӕй мӕ фӕнды базонын. Куыд аивы, ома уӕ мидӕг истӕуыл куы бакусут, уӕд? Уӕ миддуне, ома куыд аивы? Фылдӕр байдайыс ӕмбарын адӕмы, адӕмы хъӕд. Эр ӕз цы сурӕтыл архайдтон, уый фылдӕр уыди Гӕздӕнты Гайтомӕ йӕхимӕ хӕстӕг сурӕт. Ӕмӕ йын ӕз уӕд банкъардтон йӕ ӕнкъарӕнтӕ, йӕ зӕрдӕйы рыст, цӕуыл тыхсти, цӕмӕй цардис. Мӕ адӕймаг уӕддӕр сурӕт куы фӕкӕны, уӕд уымӕй йӕхимӕ райсы. Йӕ зӕрдӕмӕ рахӕссы. Цардмӕ дӕ бон у ӕндӕр цӕстытӕй бакӕсын. Мӕнӕ Фаризӕйы цӕстытӕй нӕ, фӕлӕ мӕ Шураты цӕстытӕй. Хъазгӕ нӕ фӕкӕнӕм, фӕлӕ дӕхӕдӕг рацӕуыс, фӕлӕ йын ды йӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ дӕхимӕ райсыс ма уымӕ гӕсгӕ. Уыйадыл уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ адӕймаджы ивы, кӕддӕриддӕр у, фӕлӕ уын куыд уайы, уӕд уыцы ӕнкъарӕнтӕ хистӕр кары актертӕн ӕмӕ артисттӕн сӕ фӕдӕттӕм фылдӕр ацы фарстатӕ мӕнӕ уыимӕ баст ома куыд дӕ аив, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ӕрыгӕттӕн дӕр мын цымыдисаг у. Куы рацӕут ӕмӕ уыцы ивддзинӕдтӕ иу фӕстӕ царды мидӕг уын, зӕгъӕм, нӕ уӕ фӕхъыгдарынц кӕмдӕр ӕви сӕ ферох кӕнут? Мӕнӕ ахъазыдтӕн ӕмӕ мӕ ферох сты. Сӕ рох кӕнын дӕр нӕ рох дӕр нӕ фӕуыдзысты. Хъыгдаргӕ нӕ фылдӕр ӕххуыс фӕкӕнынц уымӕ гӕсгӕ. Уӕдӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй Зауыр ныртӕккӕ нӕ уазджытӕ сты, ома уын уӕ ахуыры фӕдыл ӕххуыс кӕны Хӕдарцаты Махарбег, нӕ? Ӕмӕ цӕй мидӕг сты уыцы бадзырдӕн йӕ домӕнтӕ? Ермӕнӕ цы ӕххуыс уын кӕны уый? Радзурут ма нын. Куыд ӕмбарын, афтӕмӕй сты лӕвар бынӕттӕ, нӕ? Зӕгъдзынӕ? Ды йӕ зӕгъ. Куыд ӕй зонӕм, Мӕскуы нын нӕ радта бюджетный бынӕттӕ. Ӕмӕ Кокайты Аланы фӕрцы уый бацыди Хӕдарцаты Махарбекмӕ ӕмӕ дзы ракуырдта. Афтӕ ма, афтӕ, дам, нӕ фӕсивӕдмӕ фӕкӕс. Мӕнӕн Махарбек радта 10 бынаты. Ӕз, дам, сӕ бафиддзынӕн. Мӕ уӕд равзӕрстой мах, сымбырд кодтой мах курс, нӕ мастер Албегаты Алан. Афӕдз рацыди, мӕ ма Хӕдарцаты Махарбег иу хатт сымбырд кодта дыккаг курс. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах стӕм иу курс. Иуылдӕр стӕм ирон театры студи. Дыууӕ курсӕн фиды ӕхца. Ома, куыд ӕмбарын, афтӕмӕй о цӕттӕ кӕнынц ирон театрмӕ, нӕ? О. Ӕмӕ ер Ирон театрмӕ кӕй цӕттӕ кӕнын, уый тынг хорз у. Махмӕ ма ахӕм фарст ӕмӕ ма уӕдӕ цӕуыл кусдзыстут ныр дарддӕр? Уый дӕр тынг Раст фарст мӕм нӕ фӕкӕсы мӕнмӕ, герой Зауыр, фӕлӕ уӕддӕр цымыдисаг у, цӕмӕ ма цӕмӕ Цӕуыл ма архайдзыстут? Цымыдис у. Ахуыр зӕгъ кӕндзыстӕм, ӕртыккӕгӕм курс не сты. Дыууӕ азы цӕуы скъола, иннӕ дыууӕ азы та постановочный хабӕрттӕ ӕвӕрдзыстӕм диплом, дипломный спектакль. Ма ууыл архайдзыстӕм ацы дыууӕ азы. Бузныг уын, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут. Стыр бузныг, кӕй нӕм бӕрӕг кодтат абон. Гыццыл атыхсын кодтам. Ницӕмӕй ӕппындӕр. Ницкӕн. Бузныг уын, дзӕбӕх ут ӕмӕ та, чи зоны, мӕ тынг нӕ зӕрдӕ дары ӕмӕ та кӕй фембӕлдзыстӕм. Бузныг уын. Бузныг. Бузныг. Уыдон нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ сымахимӕ та фембӕлдзыстӕм, Зауыр. Рекламӕйы фӕстӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уӕдӕ Зауыр, официалон бӕрӕгбӕтты иуӕй-иу хатт ӕнахуыр цауты тыххӕй искуы исты фехъуыстай? Рӕсӕгӕй сӕ мӕ хъус нӕ фӕдарын, фӕлӕ цӕмӕ гӕсгӕ фӕрсыс? Цӕмӕ куы зӕгъай, уӕд дын ӕй ныртӕккӕ бамбарын кӕндзынӕн. Цӕвиттон, Чехийы бӕрӕг кодтой республикӕйы равзӕрды бон. Кадджын мадзалы Чехийы президент ӕфсӕддоны къухӕй хъуамӕ райстаид тырыса. Фӕлӕ афтӕ уӕззау разындзӕн, уый ӕнхъӕл бӕстӕйы разамонӕг нӕ уыд. Нӕ йӕ баурӕдта ӕмӕ йын йӕ кӕронӕй йӕ фарсмӕ цы салдӕттӕ лӕууыд, уыдонӕй иуӕн йӕ сӕр ӕнӕнхъӕлӕджы ӕркъупп кодта. Худ сӕрӕй фӕхауд ӕмӕ къӕхты бын февзӕрд салдатӕм ӕргуыбыр кӕнынмӕ нӕ фӕцарӕхст фырдиссагӕй. Уӕдӕ куыд хъуамӕ уыдаид, дӕ сӕр дын кӕд ӕрцавта, уӕддӕр бӕстӕйы президент исты цурмӕ куыд хъуамӕ сисай, фӕлӕ салдӕтты рӕнхъытӕй иу уӕддӕр цӕрдӕгдӕр разынди, фелвӕста йӕ ӕмӕ сӕ худӕгӕй, сӕ худмӕ тыххӕй урӕдтой, афтӕмӕй дарддӕр ацыдысты. Гыццыл худӕг хабар у мӕнмӕ гӕсгӕ. О, фӕлӕ Зауырӕфсӕддон хабӕрттӕм бавналдзыстӕм, уый дӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыдис, уымӕн ӕмӕ зоны сӕйраджы нӕ республикӕйы Мӕскуымӕ 52 адӕймаджы ацыдысты, уый. Цӕмӕн ацыдысты Аидӕ цӕрынмӕ? Цӕрынмӕ куыд ацыдысты? Куыннӕ стӕй. Хъус уал мӕм. Ацы бал сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕды комитет ӕмӕ ӕфсӕддон-патриотон центр. Мӕскуымӕ ацӕуыны аккаг та систы алыхуызон мадзӕлтты уӕлахиздзаутӕ, ӕххуысхъуаг бинонты сывӕллӕттӕ, хорз чи ахуыр кӕны, уыцы сабитӕ, стӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты сывӕллӕттӕ дӕр. Ацыдысты, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй базонгой Мӕскуыйы рӕсугъд ӕмӕ цымыдисаг бынӕттимӕ, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ, о, ды куыд зӕгъыс, ацыдысты Мӕскуыйы рӕсугъд бынӕттӕ фенынмӕ. Гъер мӕнӕ ма скъоладзау куы уыдтӕн, уӕддӕр нӕ ахуыргӕнӕг аласта Ростовмӕ, ӕмӕ дзы цыдӕриддӕр уым хорздзинӕдтӕ уыди, уыдон ныр дӕр ма мӕ зӕрдыл дарын. Ӕмӕ сӕ бахъуыды кодтай ӕмӕ сӕ гъер дӕр ма ӕвӕццӕгӕн... Ныр дӕр ма сӕ ӕрхъуыды кӕнын, уый тыххӕй мӕ скъоладзау куы уыдтӕн, уӕд Ирыстоны никуы никуыдӕм ацыдтӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ Ростовмӕ куы ныццыдыстӕм, ӕмӕ уым цытӕ цыди, уыдон ныр дӕр ма хъуыды кӕнын. Уый дӕр хорз, фӕлӕ алцӕй нӕ уазджытӕн дӕр дзырды бар радтам. Ӕрбацыдысты нӕм парламенты депутат, ӕхсӕнадон организаци Ног фӕлтӕры сӕрдар Бӕззаты Алан ӕмӕ нӕ республикӕйы ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центры хайады разамонӕг Касаты Аслӕнбег. Ой, изӕр хорз. Изӕр хорз. Тынг ӕхсызгон ын у, кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй. Мӕ уал нӕ фыццаг фӕнды бафӕрсын уый тыххӕй, ӕмӕ ер сывӕллӕттӕ ӕмӕ адӕм абалц кодтой Мӕскуымӕ. Уыдонӕн сарӕзтат егъау экскурси, нӕ? Раст дзурӕм? Раст дзурут. О, ӕмӕ ер сывӕллӕттӕ цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ куыннӕ сын уыдаид диссаг, фыццаг хатт аздзысты, ӕвӕццӕгӕн. Ома, цӕмӕн арвыстат сывӕллӕтты уырдӕм, афтӕ зӕгъдзыстӕм, нӕ? Се нкъарӕнтӕ уал дӕр. Се нкъарӕнтӕ. Райдай, Аслан. Кӕмӕй райдайӕм, Асланбег? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ ды куыд загътай, ӕрдӕбон цавӕр категориты ранымадтай сывӕллӕттӕ дзы уыдысты. Фӕлӕ Мӕскуымӕ бирӕтӕ нӕ экскурсийӕ дӕр никуы афтынц. Мӕнӕ ам Алагир ахӕмтӕ куимӕ горӕты чи никуы уыдис, кӕнӕ уӕлӕ Буронӕй, Мызурӕй горӕтмӕ иунӕг хатт дӕр чи не раздис, ахӕмтӕ дӕр дзы куы и, уӕд Мӕскуы кӕд едынӕй дӕлӕ Майрӕмададжы. Ӕмӕ ацыдысты, федтой, сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Уый хыгъд хуымӕтӕг сывӕллӕттӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр цымыдис чи кодта, ахӕмтӕ, фӕндыд сӕ базонын, фӕндыд сӕ фенын. Уӕдӕ ма амӕй хуыздӕр цы хъуамӕ уа? Адӕймагыл уӕвгӕ сӕр хъуамӕ ма уа, лӕвар дӕ кӕнӕнт мӕ ма ком. Уый сӕр куыддӕр у. Хъуамӕ афтӕ рауайа. Ӕнӕ зылархӕрӕг хуызӕн. Ӕмӕ федтой, федтой, сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Цы федтой Абон дӕр ма ӕнкъарӕнтимӕ нӕм фӕдзурынц мӕн Аламмӕ дӕр, мӕнмӕ дӕр. Федтой сӕхи цӕстытӕй. Мӕхӕдӕг дӕр ӕй фыццаг хатт федтон, мӕ фыны дӕр ӕй никуы федтон и размӕ. Стыр-стыр вертолет, стыр. Ӕмӕ, дам, йӕ хуылфы йӕ бон бацӕуын у танкӕн дӕр, ӕфсӕддон КАМАЗтӕн дӕр. Мӕ сын загъта Хуыцау хатӕй, мӕнӕ нӕ зӕгъы, мӕнӕ ацы телеуынынад уыйас нӕу. Ортӕ нын цы ӕвдисынц нӕ режиссертӕ, уыдоны кой кӕныс, Ӕцӕгӕн. Ма сӕ куы федтат, уӕд ма сӕ мӕнӕн цӕмӕ дзурын кӕнут? Ма сӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ федтой, уыдонӕн цы дзурыс, Аслан? Федтой, мӕ цӕгӕйдӕр ӕнкъарӕнтимӕ ссыдысты, сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Нӕ зӕгъын, зноны гаги нал дӕн, фӕлӕ мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыдис. Фӕлӕ уыдонмӕ куы кастӕн, сӕ хӕлиудзыхтӕй сӕм касты, хӕлиудзыхтӕй ай-сиу къамтӕ истой. Уый уыдон федтой, фӕлӕ уыдон цы радзурой сӕ ӕмкъласонтӕн, уыдон дӕр цымыдис кӕндзысты. Цымыдис кӕндзысты, цӕмӕй сӕ мӕнӕ Аланы хуызӕн фӕсивӕды мӕн ӕмӕ ӕз дзы иу дӕр нал астай мӕ хсӕнӕй. Фӕлӕ мӕнӕ Алан, дӕлӕ фӕсивӕды комитеты сӕрдар Джусойты Руслан, ахӕм фӕсивӕды фӕрцы ёрдӕм афтыдысты. Ӕндӕр нӕ зӕгъын, сӕ мӕнӕ горӕты национ музеймӕ дӕр нӕ бахуыдтай. Мӕрдӕбон сдзырдтай, зӕгъгӕ, мӕнӕ Аланы ӕххуысӕй ма парламенты депутатты хӕстӕ цы уыдысты Ерманы ацы балцы? Ацы балцы мах нӕхицӕн хӕс райстам, афтӕ мӕнӕ хъаназы мидӕг сывӕллӕттимӕ куыстам конкурсты мидӕг, лагерты мидӕг, акциты мидӕг. Ӕмӕ стӕй сын, зӕгъын, фӕстагмӕ Ацы фӕндаг саразӕм, мӕ йӕ феной, мӕнӕ цӕуыл кусӕм, патриотизмыл цӕуыл цӕуы нӕ ныхас, фӕлӕ сын ӕй равдисӕм, нӕ фыдӕлтӕ цы Фыдыбӕсты хӕсты мидӕг рамбылдтой, уыцы музейный комплекстӕ сын равдисӕм. Мӕ сӕ аластам, тынг райгонд баззадысты. Тынг райгонд мӕ. Бахатыр кӕ, ӕрмӕстдӕр Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕттӕ ӕви районты дӕр? Нӕхъӕн районы, нӕхъӕн республикӕйы сывӕллӕттӕ. Комитетӕй ӕрвыст уыдис алы районмӕ дӕр писмо. Мӕ район ӕрбарвыста сывӕллӕтты. Ӕртӕ-цыппар сывӕллоны районмӕ гӕсгӕ цал адӕмы цӕрынц, уымӕ гӕсгӕ ӕрбарвыстой адӕм. Мӕ фыццаг хатт дзы ну, сӕ фылдӕр уыдысты фыццаг хатт Мӕскуыйы вообще. Мӕнӕ Аслан куыд зӕгъы, Мажурӕйы горӕтмӕ дӕр афтӕ ну, акодтам сӕ тынг райгондӕй баззадысты. Нӕма дӕр уже кӕдмӕ, кӕдмӕ нӕ хонут, кӕдмӕ нӕ кӕнут нӕ. Хъуамӕ сӕ ерын акодтаиккам Волгоградмӕ дарддӕр, фӕлӕ нӕ республикӕйы сӕрдар загъта, ацы комплексы фӕстӕ кӕй равдыстам, мӕ сӕ Мӕнӕ та ноябры дыууӕ къуыри фӕстӕ хъуамӕ та кӕнӕм дыууиссӕдзӕй фылдӕр адӕймагы. Мӕ та уыцы музейный комплекстӕ хъуамӕ равдисӕм. Музейный комплекс Парк Победы чи у, мах дзы уыдыстӕм фыццаг хатт. Фӕлӕ зӕгъын афтӕ, нӕхъӕн уырысы сывӕллӕттӕ уый хъуамӕ феной, уый диссаджы арӕзт у, диссаджы комплекс у. Афтид сывӕллӕттӕ нӕ мӕн Аслан куыд загъта, къӕбзыхӕй мах цыдыстӕм иууылдӕр, афтӕ тынг арӕзт у хӕсты райдайӕнӕй хӕсты кӕронмӕ куыд уыди, куыд ӕрбабырстой, заводтӕ куыд куыстой, адӕм куыд арӕзтой, хыз кодтой, алы иууылдӕр уыди афтӕ арӕзт у. Мӕ сывӕллӕттӕ, куыд зӕгъын, дисӕн баззадысты мах дӕр афтӕ. Аслан, ды куыд зонӕм, афтӕмӕй тынг ӕнгом кусыс сывӕллӕттимӕ. Ӕмӕ уыйадыл дӕр ма дӕ ахуыргӕнӕг истӕм ахӕм фӕлтӕрддзинад дӕр раздӕр куыстай. Интересно. Мӕ зӕрдӕ рафӕрсон, куыд бахастай дӕ ныфс уал адӕймагимӕ ацӕуын, стӕй ма уыд ахӕм фарст, цы хицӕн кӕны, зӕгъӕм, ды куыд ахуыргӕнӕг куы куыстай уыцы рӕстӕджы ӕнгом куыст сывӕллӕттимӕ ӕмӕ ныртӕккӕимӕ нӕ патриотон хъомылад? Аидӕ, мӕнӕ сывӕллӕтты галуанты, скъолаты, иннӕ бынӕтты сывӕллӕттӕ кӕм сты, уым Сывӕллонимӕ йӕ бон кусын кӕмӕн нӕ уа, уой ацӕуӕд мӕ дӕлӕ хъӕды бӕлӕстӕ нымайын ӕндӕр ницӕмӕн бӕззы. Ӕппындӕр мӕ къуырма къуыдыры хуызӕн, ӕндӕр ницы у. Ӕмӕ куыд нӕ хъуамӕ бахастаин мӕ ныфс сывӕллӕттимӕ ацӕуын, кӕд мӕ Ирыстоны сывӕллӕттӕй рӕсугъддӕр дунейыл нӕй, кӕд мӕ уыдонӕй уӕздандӕр дунейыл нӕй. Поезды куы бакалдысты мӕнӕ ӕнӕхъӕн рӕгъау, мӕнӕ цыма колхозӕй ралыгъдысты, мӕ уыдон поезды куы бакалдысты, уӕд поезды чи уыдис, уыдон загътой, уый фӕстӕ мын сӕхӕдӕг дзырдтой, мы, дам, думали всю ночь спать не будем. Фӕлӕ, дам, ахӕм уӕздан сывӕллӕттӕ, куы дам-иу рацӕйцыдысты, уӕддӕр дам афтӕ загътой, извините, пожалуйста. Мӕхӕдӕг дӕр сыл дис кодтон. Извините, пожалуйста. Стӕй уый ӕгъдаудзинад у. Нӕ сӕ рох, уый мын ам стыр нӕ сӕртӕ, хъӕддӕгтӕ, мӕнӕ бӕттинаг рратӕ ник федтай. Фӕлӕ куыддӕр мӕн Елхоттӕй фӕд нӕ Елхотты дӕле ма ис ставддуртӕм Иран. Иранӕй куыддӕр фӕдӕле вӕййынц, афтӕ аивынц, ӕрхъуыдыйӕ кӕнынц, ирӕттӕ сты, уый ӕгъдау дӕр сӕ разӕй фӕцӕуы, кад дӕр. Ёмӕ ахӕм сывӕллон дзы нӕ уыдис, нӕ мӕ поезды хӕрын дӕр фӕхъӕуы уӕдӕ. Мӕ хӕргӕ-хӕрын, мӕ сӕгӕлӕттӕ чи уыдысты, махмӕ бар чи нӕ дары, бахастой сын чъиритӕ дӕр, хормаг ничи, фӕлӕ ӕрхъуыдыдзинад. Мӕ уыдысты тынг бузныг, еуцы адӕм мах сывӕллӕттимӕ чи цыдис. Стӕй, нӕ зӕгъын, ер мӕнӕ куы ссыдыстӕм ардӕм, уӕд къамтӕ цыдӕртӕ ӕмӕ ме мбӕлттӕ нывдисын мӕ дзы дыууӕйӕ дӕлӕ Тобойты Батрадз ӕмӕ Кокайты Сметанӕ. Мах дӕр, дам, фӕнды ацӕут уӕхӕдӕг ӕнӕ махӕй, фӕлӕ нӕ зӕгъын, сывӕллӕттимӕ чи кусы, цӕргӕ дӕр уый кӕны. Уӕдӕ ма цы Уыдер бамбӕрстам уый тыххӕй афтӕ вӕййы. Уӕдӕ хъуамӕ алчидӕр ӕхца дава. Исчи хъуамӕ кусгӕ дӕр кӕна сывӕллӕттимӕ. Бахатыр кӕ, Аслан. Зауыр, цӕмӕй йе мбарай, Аслан ма мӕнӕ сӕрдыгон фӕлладуадзӕн бонты куы вӕййы, уӕд. куыддӕр, кӕдфӕнды дӕр вӕййы сывӕллӕттимӕ. Мама, цас бафидынц, уый зоныс? Цас бирӕ? Фӕкӕнынц. Дашвили. Фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, уӕддӕр сын къарӕнтӕ райсай, уыдон цыма зынаргъдӕр вӕййынц, афтӕ нӕ Аслан? Цытӕ дзурыс, цытӕ дзурыс? Мӕнӕ куы фӕцӕйцӕуай проспекты, нӕ, мӕ дыл сывӕллӕттӕ куы фӕцӕйцӕуой, ды сӕ нал базондзынӕ, ӕз дзы нал никӕйуал базонын. Мӕн кӕй мӕутон дон дӕр мӕ ферох сты, ӕмӕ хъӕддӕгтӕ. Фӕлӕ дӕм куы рбауайынц, нӕ мӕ дын фӕзӕгъынц, Асланбег Валентинович, а мы вот с вами вот там были, да вы мой учитель были, кӕнӕ йом кӕмдӕр цыдӕр лагеры. Бынтон ӕвзӕр не стӕм, ӕвӕццӕгӕн, Маланимӕ. Ныр мӕнӕ ам телефон кусын кӕнӕ ӕндӕр сын равдисин. Цы петицитӕ, рӕдыдтытӕ дзы ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕрмӕ куы ахуыргӕнӕг рӕдыдтытӕ кӕны. Фӕлӕ зӕрдӕ цы цӕуы, зӕрдӕмӕ дӕр уый цӕуы. Ӕмӕ нӕ фӕсивӕд сты нӕ ныфс, ӕмӕ уыдонимӕ хъӕуы кусын, уыдонӕн хъӕуы цард нывонд кӕнын. Уымӕн ӕмӕ кӕд афтӕ зӕгъӕм наша будущее, уӕд хъуамӕ ныхӕстӕй ма уа, хъуамӕ уа хъуыддагӕй. Мӕнӕ Алан низджын у, цӕмӕй бирӕ низджын ома хорздзинад ракӕнынӕй. Ӕндӕрӕй йӕ хӕдзары куыстытӕ нӕ уыдис, цыппар сывӕллоны ныууагъта ӕмӕ кӕйдӕр сывӕллӕттимӕ ацыдис Зӕлӕмӕстмӕ. Дӕ хабӕрттӕ дын базыдтам. О, мӕ уыдонимӕ ацыдис. Уарзы сывӕллӕтты, хъуыддагӕй ӕвдисы. Дӕлӕ нӕ хицау дӕр Джусойты Руслан, ныр мӕ хицауы тыххӕй абон у райсом нал у. Ӕз дӕр абон ӕм кусын, райсом ӕм нӕ кусын. Фӕлӕ йыл зыны, фӕсивӕд кӕй уарзы, уый. Ӕмӕ фӕсивӕд чи уарзы, уыдоны размӕ кӕнын хъӕуы, уыдонӕн уыдоны фарсмӕ лӕууын хъӕуы, уыдонӕн ӕххуыс кӕнын хъӕуы. Ӕндӕр мӕнӕ бирӕтӕн, мӕнӕ иуӕй-иутӕн сӕ риутӕ фырхостӕй куыд бахаудысты, афтӕ сӕхи сӕ риутӕ хойынц, мӕ тагъд сӕ каркъуыртты ныббаддзӕни. Сывӕллӕтты кой куы бахатыр кӕ, Аслан, мӕнӕ ӕрдӕбон хӕрзты кой скодтам, кӕй хардзӕй, зӕгъгӕ, мӕ зӕгъын, мӕнӕ Аланы бафӕрсӕм, Мӕскуымӕ та кӕй хардзӕй ацыдыстут? Стӕй бахатыр кӕ, бафтауын ма йӕм, куыд сӕ равзарут сывӕллӕттӕ, мӕнӕ чи ацӕудзӕн, зӕгъгӕ, уыдоны. Бамбӕрстам ӕй, мӕнӕ ӕххуысхъуаг чи сты, уыдон. Фӕлӕ уӕддӕр уыдон дӕр бирӕ не сты. Мӕнӕ Ирӕн дыккаг цыт кӕцы уыдзӕнис, уыдон уыдзысты нӕхъӕн сӕрды мидӕг конкурстӕ чи рамбылдта, ноябры чи рамбылдта, уыдон. Афтӕ дзы нӕй, мӕнӕ дзы иуылдӕр дисӕн уыдысты дӕхиуӕттӕ, хотя дӕ сыхӕгтӕ, нӕ иу адӕймаг дӕр дзы афтӕ нӕ уыди. Мӕ дзы иуылдӕр уыдысты мӕнӕ афтӕ районтӕй ӕрвыст, конкурстӕ чи рамбылдта, хуыздӕр чи ахуыр кӕны, мӕ Ирӕн дӕр афтӕ цӕуынц сӕхи хуыздӕр чи вдисы, адоны мидӕг, акциты, конкурсты мидӕг. Мӕ Аслан ӕй радзырдта, фӕлӕ ӕз дӕр ма уымӕй буц дӕн. Сылгоймаг писатель бадтимӕ станцийы баурӕдтам мӕ сывӕллӕттӕ ракалдысты ӕмӕ мӕ дзы хай кӕсы рудзынгӕй. Мӕсти куы рбахызтыстӕм, уӕд афтӕ тынг диссаг тынг диссаг дам уыдыстут. Ӕз дам ӕнхъӕлдтон ныртӕккӕ иуылдӕр тамако теттӕ фелвасдзысты. Афтӕ уыдис мӕ дзы иу адӕймаг дӕр нӕ уыди мӕ тамако чи дымдта, мӕ дзы иу дӕр нӕ уыдис мӕ дзы энергетик чи балхӕдта. Мӕ уый куыд нӕ хъуамӕ ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн буц кас нӕ кӕстӕртӕ ахӕм сыгъдӕг сты. Рӕсугъд сӕхи дарынц. Сӕхи дардтой ӕмӕ махӕн тынг райгонд уыди уыцы хъуыддаг. Мӕнӕ ацы фӕндагыл хӕрдзтӕ фыццагдӕр цыдысты комитеты хӕрдзӕй. Джусоевӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ Мӕскуыйы фарон рамбылдта ӕхца. Мӕ уыцы ӕхцайы фӕрцыл абоны уыцы хъуыддӕгтӕ цӕуынц. Мӕ махӕй дӕр хардз цӕуы ерын цы гӕды ныхас кӕнын, фӕлӕ уыдоны хардз комитетӕй фылдӕр уыдоны цӕуынц. Мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Абон тынг бирӕ куыст цӕуы комитеты фӕсивӕды номыл ӕмӕ гыццыл цыдӕртӕ Ирыстоны дӕр равдисдзыстӕм, фендзыстӕм ӕмӕ афтӕ дарддӕр хуыздӕр куысты цӕуысты. Уӕдӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй ныртӕккӕ ахуыргӕнӕгыл ӕцӕгдӕр стыр хӕстӕ ӕвӕрынц. Ӕмӕ ныры сывӕллӕттимӕ фӕкусын та, куыд фӕзӕгъынц адӕм, зын у. Уый мӕн ӕвӕццӕгӕн хъӕдмӕ кӕй ӕрвитыс, уыдон кой кӕныс. Зын у, зын. Фӕлӕ зын ӕнцон та кӕд цы уыдис. Иу бон куы бакусай ӕмӕ дзы райсом бузныг куы райсай ма цуды. Кӕд ахуыргӕнӕг сахуыр кодтай, нӕ зыдтай, цы дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсуй, цӕмӕ ахуыр кодтай, кӕдӕр бынат. Мама, уыйадыл ныртӕккӕ ныййарджытӕ куыд сты, Заурмемӕ сразы уыдзӕн ӕви нӕ, фӕлӕ мӕнӕ хер гаджеттӕй ӕмӕ телефонтӕй пайда кӕнынц, ӕмӕ уыйадыл дӕр хъуамӕ ахуыргӕнӕг уыдонӕй дӕр сӕ куыддӕр фӕиппӕрд кӕна, кӕмдӕр сын уыцы хабӕрттӕ дӕр иуварс айса, уыимӕ дӕр разы дӕ? Иуӕй-иу ныййарджыты ӕнӕсудӕй ахӕстоны сбадын кӕнын хъӕуы, ӕмӕ сӕ цотмӕ сӕ хъус нӕ дарынц, сӕ цотмӕ сӕ хъус нӕ дарынц, сӕ цот цӕмӕй цӕрынц, уый нӕ зонынц. Мӕ мын афтӕ сауадзынц, скъоламӕ фӕстӕмӕ бахордта ӕмӕ та схуыссыди мӕ та дзис. Фӕлӕ сывӕллоны афӕрсын дӕр фӕхъӕуы, ӕмӕ куыдтӕ мӕ хъӕбул, мӕ чызг, мӕ лӕппу, дӕ ахуыргӕнӕг куыд у, дӕхӕдӕг ӕмбӕлттӕ чи сты. Фӕлӕ бирӕтӕ нӕ зонынц, йӕ хъӕбулы зоны, фӕлӕ йӕ алыварс цы ӕмбӕлттӕй уый нӕ фӕзоны. Мӕ сӕ куы базоны, Уӕд та вӕййы ӕрӕджиау, мӕ ма дӕ сӕр фӕнды къулкъум фӕнды ма. Алцӕмӕн дӕр ис афон. Ӕмӕ ӕмбарын ӕй, кус, алкалы ныййарӕг дӕр кусгӕ кӕны, хъӕбул схӕссын. Цард зын у. Мӕнӕн афтӕ батардтой къуыммӕ нӕ, мӕ кӕмӕн куыд йӕ бон афтӕ кусы нӕ, мӕ мӕнӕ выживает хуыйны абоны цард. Фӕлӕ сыдӕй ничи ма мард, дӕ хъӕбулы дӕ цурмӕ ӕрбакӕн, ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы цы и, уадз ӕмӕ кӕугӕ дӕр ракӕна, дзургӕ дӕр ракӕна, мӕ уыдон радзура. Мын дӕр мӕнӕ Аланмӕ нӕ бауадздзӕн иссайын, немӕ ахӕм сывӕллӕттӕ уыдис нӕ, ӕмӕ йӕм кӕсыс, ӕмӕ мын хуртӕ ӕмӕ дзы мӕйтӕ кӕсы, фӕлӕ куы акъахай, уӕд йӕ зӕрдӕ йӕ вот иронау обидӕ куыд уыди, куыд. Тӕргӕйттӕ, тӕргӕйттӕ уыдис нӕ, мӕ сӕ куы радзырдта, уӕд афтӕ, куыд мын фенцондӕр иу куы зониккат. Ӕргом здахын хъӕуы сывӕллонмӕ. Ӕмӕ ныййарджыты кой скодтай, ӕмӕ уыдонӕн ахӕм хъомыладон куыст уӕд та скӕниккат? Байрӕджы кодтам. Вот там я уыдон акӕниккам иннӕ хатт. Уыдон ӕрбакӕнут, мӕ сын зӕгъдзынӕн, хъӕуы. Ницы нал заивдзынӕ. Нӕ, уже ныййарӕг чи у, мӕ ма саивдзынӕ. Ӕрыгон ныййарӕг куы ауыдта. Ӕмӕ кӕдӕм тагъд кодта? Йӕхӕдӕг уал сахуыр кодта, фӕстӕ йӕхӕдӕг мад суыдаид, кӕнӕ фыд. Уӕд ӕз дылы дӕн. Зауристы фарст ма дӕм ис? Ды уал архайай дӕ. Та уал ӕз архайон, Заур уал абада. Фӕнды ма мӕ зӕгъын уый дӕр, ӕмӕ мын уӕддӕр нӕ бамбарын кодтай уыцы хабармӕ патриотон куыст, о, нӕ мын ӕй загътай кӕронмӕ, стӕй ахуыргӕнӕджы куыст ма цӕмӕй хицӕн кӕнынц, уый. Ӕмткӕй райсгӕ ӕппындӕр ницӕмӕй хицӕн кӕнынц. Ахуыргӕнӕг, йе скъола ахуыргӕнӕг куы райса, ӕмӕ конкретно кусы, зӕгъӕм, математикӕйы, математикӕ, ирон ӕвзаг, ирон ӕвзаг, бирӕтӕ дзы ницӕуыл ахуыр кӕнынц ирон ӕвзагӕй, фӕлӕ ну, предметно, по предметно нӕ. Ер патриотон хъомылад чи у, махӕн ер конкретон ӕгъдауӕй мӕнӕ Асӕбе кӕм кусы, уым, уым ис ӕфсӕддон патриотон хъомылад, ӕфсӕддон патриотон хъомылад, зӕгъӕм, цы у. Абон нӕм фамбылай куы акӕсын, ӕппӕт дунейы цӕуы хӕст, ӕппӕт дунейы сӕррайы, сӕ сӕр куыддӕр фӕци мӕ сӕрра дуне. Ӕмӕ фӕсивӕдӕй хъуамӕ зоной, ӕнӕмӕнг, уымӕн мӕ фыдӕлтӕм дӕр уыдис. Гыццыл лӕппуйыл иу ӕртӕ азы куы сыхӕст ис, уӕд иу хъама дӕр бакодтой, ахуыр кӕнын дӕр ӕй райдыдтой. Хъуамӕ зона йӕ хабӕрттӕ дӕ. Мӕнӕ абон куыд ӕрцыдис, мӕнӕ ацы сӕрмагонд операцимӕ, фӕсивӕд куыд бахъуыдис уырдӕм цӕуын, ничи низон, 100 азы фӕстӕ дӕр та хъуамӕ бахъӕуа, ма бахъӕуӕд, фӕлӕ цард ахӕм у. Ӕмӕ нӕ лӕппутӕ куы ницы зыдтаиккой, нӕ уӕд абон уым чи уыдаид? Мӕнӕ мӕн хуызӕн чи ницы мбары ахӕмтӕ. Фӕлӕ уыдон зыдтой мӕ ацыдысты, сӕ куыст кӕнынц. Хъыгагӕн дзы бирӕтӕ не хсӕн нал сты, фӕлӕ лӕгдзинад тох равзӕры. Иннӕ отдел, мӕнӕ кӕм кусном национ хъомылад. Ерыз сӕрмагондӕй дӕн национ хъомылады разамонӕг. Мер ме специалисттӕ чи сты, зӕгъӕм, традицион культурӕ, мӕ институттӕм дӕр мын алан дӕр ӕххуыс кӕны, иу хатт, ну, зонгӕтӕ йын кӕм мӕн ӕмбырд кӕнын фӕсивӕды, мӕ бацӕуын, кӕм сӕ традицион культурӕйы радзурын, кӕмдӕр литературӕйы ахӕм хуыцаутӕ сисын, ӕмӕ скъолайы зонынц ӕй ахуыргӕнджытӕ, фӕлӕ сын рӕстӕг нӕй, цӕмӕй ууыл дзурой, программӕ нӕ уадзы. Кӕнӕ граждайнаг хъомылад. Граждайнаг хъомылад та уый нӕу, ӕмӕ мӕнӕ зӕронд ус, дзӕкъулимӕ фӕцӕуы ӕмӕ йӕм феххуыс кӕн. Уый дӕ ныфсӕй нӕ рацыдис, бахӕсдзӕн ӕй искуыдтӕй. Трамвай дӕр алӕудзӕнис, ахӕм зӕронд нӕма у. Фӕлӕ граждайнаг хъомылад уый у, ӕмӕ дӕ республикӕйӕн хъуамӕ ныфсы хос уай. Ныфсы хос. Мӕнӕ ныхасӕй нӕ ӕмӕ мӕнӕ йӕ осетин, зӕгъгӕ. Осетин дӕлӕ сау адӕймаг дӕр схондзӕн йӕхи ирон, фӕлӕ ирон нӕ уыдзӕн. Ирон. Аслан, Алан дӕр дзы куы бафтауид, уӕд хорз ӕвӕццӕгӕн у. Абоны бон фӕсивӕдимӕ, ӕрыгон фӕсивӕдимӕ фылдӕр хъӕуы кусын, нӕ? Цӕмӕ, уымӕн ӕмӕ ахуыр кӕнынц, сӕ сӕр нӕма йедзаг нӕу, мӕ йӕ чи байдзаг кӕндзӕнис, хӕуи уыдзӕнис райсом, хӕуи хъуыдыты хӕсдзӕнис. Мӕ махӕн ацы хӕс ис абон, мӕ уыцы фӕсивӕдимӕ бакусын хъӕуы, мӕ мӕнӕ гаджеттӕй къаддӕр бадой, мӕ сӕ конкурстӕ, мӕ мероприятитыл хонӕм, акцитӕм, волонтерский хъуыддӕгтӕм, цӕмӕй йӕ уыной сӕхи цӕстӕй, уымӕн мӕ пайда хъӕуынц. Ирын фылдӕр нӕ ркасты, нӕ рхъуыдысты. Сӕ фылдӕр сӕ уый нӕ зыдтам, уыцы конкурс сӕ, уыцы акци сӕ, уыдӕттӕ нӕ мӕ сӕ мӕ сӕ нывдисӕм уыцы хъуыддӕгтӕ, цӕмӕй уыной, цы сты, кӕм сты, мӕ мӕ сӕ фылдӕр куы амонӕм нӕхӕдӕг, уӕд уӕд нӕхи фӕсивӕд сты. Уӕд афтӕ нӕ хоныстӕм, мӕнӕ фесӕфтысты, мӕнӕ уый мах гӕнгӕ у. Мах абон уыцы хъуыддагы мидӕг куы бакусӕм, уӕд райсом уыдзӕнис махӕн дзӕбӕх фӕсивӕд. Чи йӕ ныууадзы дзӕгъӕл, уымӕн уыдзӕнис дзӕгъӕл. Мӕ мах кусӕм, цӕмӕн дзӕгъӕл фӕсивӕд ма уӕм, мӕнӕ кӕй кӕнӕм. Ерын рамбылдтой мӕ дарддӕр цы медал, грамотӕ нӕ, фӕлӕ цы акодтам, мӕнӕ ды куыд радзырдтай гыццыл Ростовы уыдтӕ. Ерын хӕудон дӕр афтӕ сты, мӕ куы схъомыл уой. Дарддӕр мӕнӕ ерын нӕ ноджы тынгдӕр тыхсын кӕнынц. Дарддӕр цы кусӕм, дарддӕр кӕм хъӕуы. Мӕ нӕхъӕн сӕрды мидӕг, сӕрды азы фӕкуыстам, нӕ, мӕ дзы кӕд уыдис, ну, Бах кӕны, ирын дзы цалдӕр мины сты. Мӕнӕ тыхсын кӕнынц, мӕ телефон зӕн фӕивон, зӕн мӕ бон нал ис. Мӕхи хӕдзар мӕн аслам Фӕлӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сӕ зӕрдӕты арф фӕд ныууагъта цы балц, нӕ? Ой, цытӕ дзурыс? Тынг, тынг. Аслӕнбег дӕр йӕ зӕрдӕ. Нӕ дӕ фӕндид дӕу дӕр ма иу хатт ацы. Бӕргӕ мӕ фӕндид, кӕд ма ма кӕной, уӕд. Мӕнӕ дыууӕ къуыри фӕстӕ. Дыууӕ къуыри фӕстӕ та Мӕнӕ цы музей кой ракодта Алан. Ма цы уыдзӕн дыууӕ къуыри фӕстӕ? Фӕстӕмӕ Фӕстӕмӕ ну ӕрдӕбонӕй куы загъта ноябры та ацӕудзыс. Кӕцы кӕд кӕд бӕрӕг нӕма у, бӕлвырд нӕма у. Омуды та уым ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм ӕнӕмӕнгӕй ӕрбацӕут та нӕм-иу, радзурут та нӕм-иу уӕ къухы цы бафтыди, уый. Мӕ уын бузныг. Бузныг уын, ӕмӕ бӕрӕг кодтат, уый. Бузныг уын. Бузныг. Хуыцау уын арфӕ ракӕнӕд, рӕсугъдӕй цӕрут. Ноджыдӕр ма дӕм хъусин, Аслан, дзур, дзур, фӕлӕ нӕ равдыст уӕддӕр уыйас намоны. Уӕдӕ нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ цыбыр рекламӕйы фӕстӕ та зауыр. Фембӕлдзыстӕм сымахимӕ. Уӕдӕ ма мӕнӕ Кызаур, адӕм сӕхицӕн цытӕ кӕнынц, уымӕ. Пермы крайы сарӕзтой уырыссаг къогъойы фестиваль. Хъуамӕ дзы ацы лыстӕг тугцъирты ххуысӕй сбӕрӕг кӕной ӕппӕты хӕрзаддӕр цӕрӕджы. Уӕвгӕ барвӕндонӕй йӕхицӕй саходын чи бауадзы къогъой, ахӕмтӕ бирӕ не сты, уымӕн ӕмӕ йӕ бабыхсын фӕхъӕуы 40 кӕнӕ фӕндзай хӕстӕн. Зауыр мӕ цӕстытыл уайы, уый фӕстӕ сӕ алкӕй дӕр сӕ бар куыд фӕхӕры, уый. Уый диссаг у. Цыдӕр камикадзетӕ сты уӕллӕй, фӕлӕ ма дын ӕз иу хабар фехъусын кӕнон. Италийы дӕр ма вӕййы ахӕм мадзал, ерыстӕ, уым та вӕййы 10 минутмӕ, чи фылдӕр къогъоты амардзӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ чи сӕ фылдӕр вӕййы, уымӕн 10 евройы бафидынц. Ахӕм ерыстӕ дӕр ма дзы Италийы. Уӕдӕ Финляндийы та адӕм сӕ синтӕ адджын донӕй байсӕрдынц. Цы къогъой, цы къогъотӕ сыл ӕрбамбырд вӕййынц, уыдон ӕмарӕн ис ӕрмӕстдӕр уым, ома сӕ синты кой кӕн. Ерысы домӕнтӕм гӕсгӕ дын дӕ къӕхтӕ куы бахсынай, уӕддӕр гӕнӕн нӕ лӕууын дӕ хъӕуы. Мӕнӕн уӕддӕр Италийы ерыстӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуынц. Ер зӕгъӕм, уыцы ерысмӕ Италимӕ куы бахауин, уӕд сӕ къогъотӕ иу дӕр нал баззаид. Уымӕй дӕр раст зӕгъыс, Зауыр. Уӕдӕ ӕцӕгдӕр цас нӕ ахуыр адӕм ис, уымӕн ӕмӕ къогъойӕн дӕхи хсынын бауадз ӕмӕ ма уый фӕдыл ноджы фестиваль дӕр сараз. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг бонӕн диссӕгтӕ хъусы, уӕдмӕ ма нӕхи фестивалы тыххӕй дӕр фӕлтау аныхас кӕнӕм. Уый та, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ нӕ республикӕйы ныртӕккӕ бирӕ адӕм кӕй ӕрӕмбырд, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй зӕгъыс, ацы хатт сфӕлдыстадон кусджытӕ. Цӕгат Ирыстоны райдыдта фестиваль «Алтын Майдан», кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Йӕ нысан у алыхуызон адӕмыхӕттыты минӕвӕртты ӕрбангом кӕнын. Уыцы хабарыл абон ныхас кӕндзыстӕм. Одажар, цалынмӕ мах фестивалы тыххӕй дзурӕм, уӕдмӕ нӕ республикӕйы адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Фыццаг хатт Алтын Майдан байгом 2009 азы ӕмӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй фӕрӕстмӕ. Цы нысан кӕны, уый нын мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ уазӕг цыма хуыздӕр радзурдзӕн, афтӕ мӕм кӕсы. Уӕлдайдӕр ныртӕккӕ дӕр ма бӕрӕгбон йӕхи цӕстӕй чи федта, уый. Ӕрбацыдис нӕм Бестауты Георгий ансамбль «Ӕртхурон-ы аивадон разамонӕг. Дӕ хорз. Дӕ хорз. Къохоты хъусынгӕнинаг дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди? Бирӕ цыдӕртӕ фехъуыстон, фӕлӕ къогъоты тыххӕй никуы фехъуыстон. О, ахӕм хъусынгӕнинаг бацӕттӕ кодтам нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн, фӕлӕ ды ныртӕккӕ махмӕ ӕрбафтыдтӕ уыцы фестивалӕй, нӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй. Ныртӕккӕ дӕр цӕуы. Ныртӕккӕ дӕр цӕуы, мӕнӕм ды рахай кодтай дӕ рӕстӕгӕй мӕ ма не дӕ радзур, цытӕ дзы цӕуы ныртӕккӕ. Уымӕн ӕмӕ мах Зауыримӕ бадӕм, мӕнӕн гыццыл цыма хӕлӕг кӕнӕм уыцы адӕммӕ. Мах дӕр фӕнды уырдӕм. Ӕвӕццӕгӕн, къогъутӕ уырдӕм куы рӕмбырд уыдаиккой, уӕд парахат адӕмы бахордтаиккой. Заманайы хорз бынат сын уыдаид. Уӕдӕ. 400 фылдӕр адӕм ӕрцыдысты ӕндӕр-мӕндӕр кӕмттӕй, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ хъӕуы зӕгъын. И Ненецкий автономный округӕй суанг махи онг ныртӕккӕ кусынц. Бурятийы нӕм ӕрцыдысты Ненецкий автономный округ, Мӕскуы, Казахстанӕй дӕр нӕм ӕрцыдысты Хъазынч, Зарынч, Мӕскуы, Санкт-Петербургӕй ӕрцыдысты. Бирӕ, бирӕ рӕттӕй нӕм ӕрцыдысты. Саратов, Самара, Тынг бирӕ сты, тынг Татарстанӕй нӕм дуне адӕм ӕрцыдысты, е Кряшинский татартӕ, е пысылмон татартӕ. Кряшинский та хӕм базыдтон сӕмӕ уыдон чырыстон дин чи райстой, уыдон сты Кряшинтӕ. Сынӕхуызӕн адӕм нӕм и. Куы ӕрбацӕуат, Ӕмӕ Георгий, йӕ сӕйраг нысан фестивалӕн цавӕр у? Йӕ сӕйраг нысан у уый, ацы фестивал Фестивал ӕрхъуыды кодта сылгоймаг Гамира, зӕгъгӕ, йӕ ном Гамира Габдуловна. Фестивалӕй дӕм дзурынц. О, хатыр мӕнӕй. Гамира Габдуловна, зӕгъгӕ, уый ӕрымысыд йӕ фестивал 2009 азы йӕ сарӕзтой фыццаг хатт Кӕсӕгы, Кӕсӕг-Балхъары. Мӕнӕ ныртӕккӕ вдисынц телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр уадзмӕ феной. Вдисынчӕй ныртӕккӕ адон Ростовӕй сты ашы коллектив. Бирӕ адӕмы хӕйттӕ рсыдысты, тынг бирӕ. Фарон дӕр уыдысты, ашы аз ноджы фӕфыл. Фарон уыдысты 200 адӕймаг. Ашы хатт та 400 адӕймаг ӕрсыдысты. Йе нӕ коллективтӕ дӕр. Мӕ ашы Фестивал Гамира Габдуловна Геделшинӕ куы рхъуыды кодта, уӕд мах цалдӕр азы фӕстӕ бахаудыстӕм фестивалмӕ Хъырымы. Мӕ куы федтон, ам куыд ӕй зӕгъон, фольклорон фестивал у, ӕмӕ йемӕ сӕуы ахӕм Кӕд дӕ фӕндыд уырыссагау зӕгъ? Цы зӕгъынмӕ хъавыс? Необычный сывӕллӕттӕ. Необычный сывӕллӕттӕ. Инвалидтӕ, инвалидтӕ сӕмӕ бон нӕ схонын. Се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, зӕгъын ӕй хъӕуы, уый дӕр уымӕн ӕмӕ Зауыр ферохӕй кодтам, уый дӕр нӕ зӕгъын хъуыди, архайынц ӕцӕгдӕр се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у. Волгоградӕй ныртӕккӕ, мӕ Чувашийӕ архайынц ныртӕккӕ мӕнӕ иу 10 минуты разакафыдысты, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ Вологдӕ чи ссыдысты. Йемӕ ахӕм фестивалмӕ куы федтон, уӕд ын сӕй хорзайты зын Ирыстоны зӕххыл дӕр ахӕм фестивал куы уаид, уый тыххӕй ма адӕмы Чи сӕ фены фольклорон фестивал, е сӕ нӕниздзинад. Плазмӕйыл та фароны нывтӕ сты. Адон, о, адон сты. Ӕз дӕр кусын ныртӕккӕ фадат, цӕмӕй ныртӕккӕ цы цӕуы, уый фенын, фӕлӕ адон фароны хабӕрттӕ сты. Цыма мӕ фӕнды бафӕрсын, уый зоныс, Георги, ӕмӕ гъер ацы афишӕ куы федтам, мӕнӕ ацы мадзалы афишӕ уыдис ахӕм бӕззын, егъау, алыхуызӕн мадзӕлттӕ дзы уыдзӕнис, фӕлӕ ма нын цы дын зондзынӕ, цы ныртӕккӕ ма нын цы радзур, Ерманы райсом та иннӕ бон. Уыдон, уыдонимӕ зонгӕ уыдзынӕ ма? Сӕуын, сӕуы абон байгоми фестивал. Ӕхсӕз сахатыл байгоми. Сомы день конкурсный бон, афтӕ конкурс дӕр вӕййы фестивалы мидӕг. Стӕй дыккаг бон вӕййы фольклорон фестивал Артхурон, афтӕ рауадимӕ ма ансамблы ном райста уыцы конкурс. Куы хъуыды кодтам, куыд ӕй схонӕм, им бадынчмӕ дам. Фӕлӕ дам, куыд схонӕм, сымах дам гран-при райстат фестивалыл ма дам, куыд ма дам ӕй схонӕм. Ӕз уазӕй. Цымӕ мӕ нӕ фӕндыди. У ӕвсы бон дыккаг ноябры день этновечер, зӕгъгӕ. Куыд этникон изӕр куыд хъазт, уый тыххӕй ма мах махмӕ куы рцыдысты, уӕд горӕты нын уыди хъазтмӕ ауыдтой фыццаг хатт куы рцыдысты. Мӕ дам мах дӕр афтӕ фӕнды. Ха, саразут ӕй. Мӕ хъуамӕ уа Карелийӕ дӕр нӕм ӕрцыдысты, Карелия. Уырдгӕ дӕр нӕм ӕрцыдысты мӕ сӕхи этновечер саразджысты, зарджысты, кафджысты, Бахатыр кӕ, Георгий, о, уый ма фӕстӕ зӕгъдзыстӕм нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн, фӕлӕ мӕнӕ зӕгъынмӕ фӕндуй дӕр ӕмӕ кафты мӕ зарды кой кӕнӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ нӕ сӕрынгуырдтӕ мӕ зӕрды рбалӕууыдысты мӕнӕ ӕндӕр адӕмыхӕттыты сфӕлдыстад кавказаг аивадимӕ чи бабӕтты, уыдон. Зауырабон дын кӕй ӕвдыстон, уымӕ уал, ӕвӕццӕгӕн, хъуыды кӕныс? Хъуыды кӕнын, хъуыды нӕ, фӕлӕ ныртӕккӕ йӕм мӕнӕ интернеты цы фӕрӕзтӕ уыдис, Африкӕйы кӕм куыд кафынц, ууыл кавказаг зарджытӕ бафтыдтой, сӕвӕрдтой, ӕмӕ йӕм уӕдӕ мӕнӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕм дӕр равдисӕм. Георгий, фестивалы дӕ нӕ фӕндид ахӕм кафджытӕ фенын? Мӕ фестивалы нӕ, фӕлӕ мӕ ансамблы ашы соло сывӕрджын. Ерма, уый ма мӕ зӕгъын фӕндыдис, мӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уой хъуаг ма стут, нӕ мӕ нӕма ой ма куы айтот бынтон хорз. Уӕдӕ бахатыр кӕ ӕрдӕбон дӕ цӕмӕй зын, уӕддӕр нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ феной, фӕтагъддӕр кодтон сӕрмӕг. Фӕлӕ дарддӕр дзур, дарддӕр та адӕмы цы ӕнхъӕлмӕ кӕсы? Карельский хъазты боны фӕстӕ Джейн хохмӕ сӕ кӕнӕм, хохмӕ сӕ кӕнӕм Уналмӕ. Мӕ уым саразыстӕм ирон хъазт, ирон фынг, Цӕллаггаты мӕсыгтӕм кӕнджыстӕм, уым сын апарахат кӕнджыстӕм куыд хъӕуы ирон фынгыл бадын, сӕхи куыд хъуамӕ дарой, мӕн афтӕ, цӕмӕй Ирыстонмӕ ӕрмӕст кафгӕ ма хъуамӕ кӕной, фӕлӕ Ирыстон хъуамӕ бауарзой. Ага, ага. Бузныг, Ода Георгий. Бахатыр кӕ, он равдыст кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны мӕ заур хъыгагӕн йӕ рӕстӕгыл йӕ рӕстӕг фӕци. Бирӕ ӕрмӕджытӕ бацӕттӕ кодта, ӕмӕ нын цыма хорз рауадис нӕ равдыст, афтӕ мӕм кӕсы. Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Нӕ архайджытӕ, нӕ аргъгӕнджытӕ ныртӕккӕ бакомкоммӕ сты, о, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ, сымахӕн зӕгъын. Сымахӕй дзурӕм. Сымахӕй дзурӕм, бузныг уын, нӕ уӕ рӕстӕг абон махимӕ кӕй ӕрвыстат, уый. Дарддӕр та уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц информацион хайады хабӕрттӕ, уыдонӕн дӕр сӕ рӕстӕг ӕрхӕццӕ ӕмӕ сӕм-иу бакӕсут. Мах та уын зӕгъӕм ӕнӕниз, ӕнӕмаст ут ӕмӕ та дыццӕджы фембӕлдзыстӕм. Хорз хабӕрттӕ хъусут.